เมษ ปีอะไร 2007 ไม่ใช่ 2007 เฮ้ยพี่ เดี๋ยวมีชีวิตถอยกลับไปสู่อดีต เราเป็นคนแย่งต่อ นะก็เป็นคนแย่งต่อ เปิด เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤษภาเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่วันนี้ไว้เด็ด 10 โมงครึ่ง ๆตอนนี้กี่โมงแล้วเลทไปกี่ชั่วโมง ชั่วโมงเดียวเอง นิดหน่อยเอง We are not late. เยอะหน่อยใช่แล้วเพราะฉะนั้น1 ชั่วโมงถือเป็นเรื่องปกติสำหรับคนไทย Look for us 1 hour late. Say normal. แต่สำหรับฝรั่งเนี่ยโหจะตายนะก็ I don't know how you feel. เรารถติดไม่เป็นไร Thai time. Thai time. ดอนนี่เป็นคนที่เข้าใจมาก You were understanding. เพราะฉะนั้นเราจะเริ่ม 10 โมงครึ่ง We're gonna start 10 o'clock, right? 10:30. This is time that we start 10:30. exactly อีก 5 นาทีจะ 10 โมงครึ่ง So right now, 5 minutes to 10:30. But that's just set your clock again. Your clock is off. อันนี้คืออะไรเนี่ยสปริงหรือว่าฟอก Is this spring or fall? Now springtime, we สปริง see เรา fall. จะเลื่อนเวลากลับเพราะฉะนั้นสปริงเลื่อนเวลาเรามีเวลา Daylight saving, we go back. เรามีเวลาเพิ่ม1 ชั่วโมง We have 1 hour extra. extra ครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงเอาละครับวันนี้เราจะเริ่มที่นี่ Well, let's start here. ในโปรแกรมของเราในหนังสือของเรา See, you all got the pamphlet, right? ไม่มีอะไรสักอย่าง There's really nothing. เราไม่มีตารางเวลา Bruce, you got the yellow one? We don't have time table, nothing. เพราะฉะนั้นเนี่ยโผล่มาหน้าแรกก็คือบอกให้รู้ว่าฟื้นฟู So, from the page, from first page, revival. ทำไมปีนี้ทำไมทำอะไรพิเศษอาจารย์แจงทำไมหน้าปกทำไมดูเหมือนว่าเขียนเอาเหงื่อแงะมันทำไมไม่ทำพิมพ์ออกมาให้เรียบร้อย And if you were to look at it, it's like handwritten. พี่น้องที่รักทุกท่าน Brother and sister. เครื่องพิมพ์สำหรับคอมพิวเตอร์ broken So the printer at home is broke. แล้วก็เราไปพิมพ์อีกอันหนึ่งไม่มีสี So we print another one that doesn't have color. เราก็ไปเอาสีที่เรามีเอาไปใส่ So we put the toner, the color toner in there. พี่ Put เป้ in งก็ there. คอมเพลนว่าอาจารย์มันคนละไซส์ And Meg says different toner size that you ณ can เว put it ลา in. นั้น 10 โมงตอนกลางคืน That's 10 o'clock last night. เราหาวิธีใหม่ So we try to find out the way. ไอ้เสียอยู่ไหน So I said, เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหามาในเสีย so I said, forget about Sia. มีวิธีอื่นไหม Is there any other way? เอาละเอาเมมโมรี่ไปจีดเอา So we just use that thumbtack. พี่เป็นก็ ต้อง มา ช่วย ที่โบสถ์ So Ben came here at church. เสร็จแล้วเวลาพี่เป้งบอกว่าอาจารย์เบิกก็หมด And Ben says, the toner here at church also ran out. เพราะฉะนั้นพระเจ้าปิดทุกหนทาง It seemed like the Lord God kind of shut all the door for the printer. อาจารย์แจ๊คก็อ่านหาร So Jan just thought about it. เขียนเอาไว้ Brave enough, let's write it down. พระเจ้าถ้า Let's make our own design. สมมติว่ามันไม่มีไฟฟ้าเราก็กลับไปอยู่แบบใช้ถ่าน So imagine if you don't have any electricity, we just go back in time. มัน You ไม่ can do มี it. มันไม่มีเครื่องทันสมัยเราก็กลับไปใช้มือเขียน We don't have technology for printing. We write. We can still write. เมื่ออุปกรณ์ไม่ให้ความร่วมมือได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น So whatever equipment allow us, we will take it as it is. หน้าแรกโผล่เข้ามา First page, right? ภาษาไทยก่อนเลยสำหรับสีอื่น In Thai, you see that? ยกเว้นสีเหลือง Everyone who read Thai and you get yellow, ใครเป็นฝรั่งไปเอาสีเห we ลือง gotta get yellow, right? English. เพราะฉะนั้นเยลโล่ควรจะเป็นคนเอเชีย So normally Asian is yellow, right? Yeah, Asian is yellow. We are yellow people. Asian are yellow people. เรื่องเถียงดิลินดามันชินนะเลิก See, Linda like to argue a lot. เหลืองเนี่ยนะเป็นของคนฝรั่งวันนี้ So yellow belongs to all the English speaking, right? Bruce you got the yellow You one got the yellow, right? that's a good sign maybe God already planned the yellow color for you in the future พระเจ้าได้วางแผนแล้วให้คุณมาเป็นเอเชียแน่นอน พูดไปเรื่อยเอาละค่ะคนอื่นนะคะถ้าเริ่มที่ภาษาไทยท่านเริ่มถูกต้องแล้ว So for those who Thai, you follow your Thai, right? ทั้งหมดมีตั้ง10 กว่าหน้า13 หน้า There are 13 pages. แล้วก็มีหน้าที่ว่างคือหน้าซ้ายมือ And there's the left side that you have it blank so you can jot หน้า down, หน้า right? ที่ท่านจะเขียน You can write down, have pen ready, pencil, you can jot things down. หน้าสุดท้าย
Last page. คือหน้าที่ท่านเองจะต้องเตรียมสำหรับแบ่งปันในช่วงการแบ่งกลุ่ม So hopefully, at like tonight, we're gonna share, your experience. ตลอดเวลาตั้งแต่ Last พีเรียดแรกตั้งแต่ช่วงแรกจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะแยกกลุ่มอะไรที่พระเจ้าแทงใจเราให้พลิกไปหน้าสุดท้ายเขียนเพราะนั่นคือสิ่งที่เราเองจะแบ่งปันในช่วง So anything at all that the Lord God do pinpoint to your heart, something that igniting something in your heart, write them down in the last page that you're gonna share. พระเจ้าแทงท่านเท่านั้น Whatever you hear, พระเจ้าแทงท่านเท่านั้น or the Lord God pierce through ไม่ใช่ every ว่าเขียน time. ไปแล้วก็ดอกจันบอกว่าแทงพึ่งไม่ใช่น่ะ And it should be your heart, not anyone else. Say, oh, God pierced through Dawn. It's not me, ถ้าสมมติตรงหน้าปกนี่เป็นชื่อเราน่ะ See, if write them down, right? Write your name, please. Everyone, write your name so that we will not misplace. ชื่อเรา And therefore, if your name's in front, your name should be everything in the last page should be above you. ให้พระเจ้าพูดกับเราโดยตรง Let the Lord God spoke and speak directly แล้ว to ก็ you. แล้วก็วันนี้ขอเวลาเรา flexible Let's the time that we have, let be flexible so that we don't have stress out a bit. เพราะตะกี้ท่านก็ไปกินอาหาร brunch มาเรียบร้อยแล้ว Because I know that you already had something earlier, before. That's why we, breakfast กับ lunch ของท่านเรียบร้อยไม่ต้อง breakfast and lunch, you already having it. ต่อไปนี้เรามองหาหลัง lunch Now we're gonna look forward to the time of lunch later. Because you already have your แล้วมัน breakfast. จะได้กินกี่โมง Because your breakfast is late, that's why. ไม่ต้องห่วงแต่เดี๋ยวพอมันหมดลมก็ได้กินเอง So let's see, if we run out of energy, we'll go down to eat, right? แล้วก็วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าบทเรียนมันมากกว่าเวลาของเรา But it seems like, every time we come into the lesson is always longer than the นั่นคือ time. ความตั้งใจ That is how we intend it to be. เพื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะใช้ต่อหลังจากนี้ Because กระทั่งมันจบเล่ม Because that intended in mind that, we're going to keep using it after even today. This same book. เอาละค่ะที่มาที่ไปขอเล่านี้หน่อย Let me give you a background a little bit. เมื่ออาทิตย์ที่แล้วปิงวิ่งไปถามว่าเจ๊หัวข้อฟื้นฟูปีนี้คืออะไร So Pin came across and approached me and asked, hey, what is gonna be the title for the revival? คนจะสอนยังไม่รู้เรื่อง The one who's gonna teach? I don't know, I'm blind. ก็เลยบอกว่าได้ยินไหม And I said, do you hear? พอหลังจากนั้นปิงโอเคครับได้ยินไหม So I said, so Ping heard it. Okay, do you hear? ก็หมายความว่าหัวข้อฟื้นฟูก็คือได้ยินไหม So do you hear? มันก็เลยกลายเป็นหัวข้อของปีนี้ So do you hear became the title of this revival then? มาจากไหนดูเหมือนว่าเป็นเรื่องบังเอิญ So where I'm coming from is, it seemed like by chance and it's happened to be. แต่ความจริงนั่นคือชีวิตประจำวัน But actually it's our daily life that we're walking with the Lord. ทุกวันเราได้ยินเสียง Every day we hear many voices, right? เสียงเดียวที่เราไม่ได้ยิน That one voice that we kind of omitted คือเสียงพระเจ้า is the voice of the Lord. วันนี้เราจะฟังว่าเสียงพระเจ้าพูดกับเราอย่างไง Let's hear together today what's the Lord ถ้า God พระเจ้า calling พูด us. คำนั้นซึ่งมันกำลังแทงใจดำเรา Say if the Lord God call upon you or saying something and pierce through your hearts แล้วประ today. โยชน์ทันทีเลย Be beneficial. Write it อย่า down. ปฏิเสธ Don't be refuses. เขียนลงไป Don't refuse it. Write them ประ down. การที่หนึ่ง The Lord God, พระ one. เจ้าพูดกับฉัน The ว่า Lord God talk to me this way. เปลี่ยนนิสัยใหม่ Maybe change your เป attitude ลี่ยนคำพูดใหม่ and change your talk. เปลี่ยนการกระทำใหม่ Change your attitude and well-being. อะไรก็ได้ What is it that it pierces through? ที่มันเป็นจุดอ่อนปมด้อยข้อบกพร่องของเรา It could be your weaknesses and everything else. Write them down. เพราะนั่นคือเสียงของพระเจ้า That is the voice of the Lord God talk to you และนั่ today. นคือวันนี้ที่ท่านมา This is the reason that why we come, right? เพื่อจะได้ยินเสียงพระเจ้า So that we will hear the word of the Lord, the voice of the Lord. เวลาของเราจะจบประมาณ2 ทุ่ม We planning to end at about 8 o'clock, right? feel free ถ้าสมมติท่านนั่งนานๆเสร็จเรียบร้อยอยากจะเข้าห้องน้ำไม่ต้องทน So if you have to leave to, to go to not breakfast, to bathroom, feel free, but no more breakfast, all right, guys? อะไรก็เกิดขึ้นได้ No more breakfast for you guys. You guys ate too much. แล้วก็ถ้าท่านหิวข้าวเนี่ยนะลงไปไม่ได้ But if you hungry
For lunch, don't go down for lunch, okay? Yet. เพียงแค่จะเข้าห้องน้ำไปได้ Only if you want to go to the bathroom, you feel free to go, right? Just แล้ว get ถ้าท่าน out. จะหลับได้ But if you feel sleep, like you go ahead. ไม่บังคับใครไม่ให้หลับ I'm not gonna force you to stay awake for this work, the Lord. แต่ขอให้รักษามาตรตัวเองหน่อย But try to withhold yourself well, so that it would not lopside, you know what I mean? อย่าคอตกแล้วก็ปากห้อยน้ำลายเยอะ When you lopside and you drool, that doesn't look good. เพราะฉะนั้นน่ะวิดีโอจะจับท่านไว้ Because video gonna, pans. ช่วยตัวเอง Pan it around. ช่วยตัวเองถ้าสมมติท่านง่วงนอนขอให้มาตรท่านดี Look, if you feel asleep, go down, watch your face, whatever, word of Lord God come every minute. ๆเอาละค่ะก่อนที่เราจะเริ่มอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับหลายๆคนก่อนล่วงหน้า So before we're gonna start, I'd like to give thanks to many people, เฉพาะอย่างยิ่งพี่เป้ง especially Peng. ที่พี่เป้งเองทำงานจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายเมื่อวานนี้เหนื่อยขนาดไหนวิ่งเข้าควีนแล้วก็ไปซื้ออาหารมาถึงเตรียมคิดถึงตั้งแต่ breakfast lunch และก็ dinner เพื่อเรา Because yesterday he was thought about, actually the whole last week, he was thought about lunch, dinner that we're gonna have today, right? Breakfast even. So he had to go in Queen and buy all this stuff. เพราะฉะนั้นเลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าพี่เป้งไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่ง So if you smell something sticky from him, he didn't take a shower เพราะฉะนั้นนะ so เมื่อ yesterday. พี่เป้งสวนกลับเข้าบ้านตะกี้วิ่งขึ้นข้างบนวิ่งผ่านน้ำลงมาห้อง And now he feel fresh because he went through the water come out. เพราะฉะนั้น breakfast ไม่ So he เขา fresh now. เขาตั้งแต่ lunch ไปก็กลิ่นจะหอม So lunch, breakfast, everything gonna be, he gonna smell good. และอีกคนหนึ่ง Another person ที่วอลันเทียตั้งแต่วันพุธ that volunteered since Wednesday. อ๋อเป้งไปซื้ออาหารเหรองั้นพี่จะเป็นคนไปรับเป้งเอง As a tone of voice, say, Peng, you're gonna go and buy food. Let me go and drive you. เป้งไม่ต้องเก่งใจพี่จะทำไม่ได้ไม่ต้องเก่งใจพี่มารับเหนื่อยมาก So Peng, you have to feel reluctant. I want to serve God this way. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่คนนี้ Thanks God for this sister. ไม่ต้องพูดชื่อ We don't have to say the name. We know who she is. แค่เสียงก็ตอบเรียบร้อย By the voice of the tone of voice, you know who it is. That's only เหมื one. อนไก่ถูกเชือด It seems like it doesn't sound like her, but it's close. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันพุธที่ผ่านมา And also give thanks to Lord for this past Wednesday. ป้าเทเรซ่ามาร่วมกลุ่มอธิษฐาน Talisa came for prayer meeting. อ๋อเป็นทำอาหารหรือเป็นทำนั้นนะงั้นเดี๋ยวเราจะชวนสไปซ์จะทำเดี๋ยวไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเลยจะทำไมให้ทำต่ออ๋อไม่ต้องห่วงเข้ามาเองไม่ต้องขอบคุณมากๆสำหรับป้าคนนี้ So I thank for all, this sister. She said, "Thank you're gonna cook. Don't worry about, I'm gonna, help you out." เพราะฉะนั้นป้าเทบอกว่าทับทิมกรอบป้าเทถวาย So Teresa are gonna do the dessert for us. หลายคนพยักหน้าถูกต้องเลย And a lot of people, yes, that ฉัน dessert ชอบ I ทับ like. ทิมกรอบแต่ฉันไม่รู้หรอกป้าคนนี้คือใครฉัน And, ชอบทับทิม and a lot of people doesn't know who this Teresa is, but it doesn't matter. You like แล้ว the ก็ขอบ food. คุ You ณ will like พ the ระเจ้า food. สำหรับผู้ที่ร่วมมือทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำหนังสือเล่มนี้ And with all the hands that come together, and especially the one who puts together all these booklets. น้องฝ้ายยกมือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วหนูจะมาช่วยเอง And Fi raised her hand. I'm gonna come and help you. From last week. She น้อง raised her นาย hand. ที่อยู่หน้าบ้านเราบอกว่าน้องนายจะช่วยเอง And Nai, who live opposite sides of the church, he said he's gonna come and help. ผู้บอกว่าเสร็จจากที่ทำงานจะนั่งรถเข้ามาจะช่วยเอง And Shampu said, after my work, I'm gonna come and help you. ทุกคนมาถึงไม่มีงานให้ช่วยเลยสักอย่าง And everyone came, but said no material to do. ขอบคุณมากๆสำหรับการ But thanks to all for the hand that raised to help and serve the เพราะ Lord. ว่าคนต่างๆเหล่านี้พระเจ้านับความตั้งใจของเขา Because the Lord God, when the hand are raised, and the Lord God see the hearts. และ That's เช้า the นี้ intent. พระเจ้าก็เพิ่มพระพร
ชมพู่ออกจากที่นอนมานั่งทำต่อ And the blessing of the Lord God do pour out. Shompu got up in the morning and she started to do this. พี่อัมบอกว่าขอวอลเนเทียอีกคน And I'm said, let me volunteer also. ทั้งที่ไม่มีชื่ออาทิตย์ที่แล้ว Even though she didn't raise her hand last week. พี่น้องได้ยินเสียงพระเจ้าไหม Brother and sister, have you hear the voice of the Lord ได้ยินค่ะ calling? ถ้าพระเจ้าเรียกและท่านไม่ท Say if the Lord God call on you and you don't do, ำวันนี้ไม่มี then today it will not happen, right? สอนดีขนาดไหนไม่มีความหมาย Doesn't matter how good teaching is. Doesn't matter. It doesn't mean anything. มาเร็วขนาดไหนช้าขนาดไหนไม่มีความหมาย It meaningless when you come early or come late. แต่ตั้งใจขนาดไหน But whether your heart intended to come, ที่จะเอาตัวไปวางบนแท่นบูชา when you intended to put yourself on an altar, พระเจ้านับที่นั่น then the Lord God will look at that intent. ขอวันนี้เป็นวันเริ่มต้น That intention that the Lord God called, let's start today. ที่ผ่านมาเราเองอาจจะไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า Maybe you never heard the Lord God voice calling ขอ on วัน you. นี้หูเราเปิด But may you open your ear today. ตาเปิด Your eyes open. ใจเปิด Your hearts open. ความคิดเปลี่ยน Let's open your thinking. เดินหน้าใหม่ Your mindset. Let's walk new. วันนี้พระเจ้านัด Today, เราไว้ที่ today is the day that we're gonna, the Lord God will count ร่ว on ม you. ใจกันที่ฐาน Let's pray. ข้าแต่พระบิดาเจ้า Lord God, ขอบคุณพระองค์ we give you thanks. พระเจ้าให้มือทุกมือรวมกัน You provide us all the hands that comes เพ together. ราะพระองค์ปรารถนาประทานพระพร Because you want to give all the blessing to พ us. ระบิดาเจ้า Lord God, พระองค์เรียกร้องให้ข้าพระองค์ทั้งหลายคว่ำถ้วยเก่าของชีวิตออก you call upon us so that we empty ourselves, เปิดชีวิตใหม่ open our life, เติมคำพระองค์ให้เต็ม and we're gonna fill it up with your word. เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ยินพระองค์ตรัส So we will hear your voice. สถิตกับผู้รับใช้พระองค์อาจารย์สมบูรณ์ May you be with the servants, ที่พระเจ้าจะตรัสผ่านอาจารย์สมบูรณ์ that you will pass through the word through him. และข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ยิน And we are gonna be able to hear. ในพระนามพระเยซู In the Lord Jesus Christ's name. เอเมน Amen. เสียได้ป่ะ We got it? กิจกรรมนิดหน่อยให้เสียทำ I want Sia to do some ขอบคุณ activity. สำหรับโบสถ์ที่ Forest Hill ที่มาร่วมกับเราด้วย Well, thank for Forest Hill Church members that come and join us ก็ this นี่ revival. โรมานีเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยใช่ไหมครับ And Ramani, you just came from Thailand, right? Where is she? ข้างหลังนะครับข้างหลัง There she is. Just came back from Thailand. ก็วันนี้มีเจ๊ก้าวมา And Ikao, you're here. แล้วก็เบนอาจจะตามมาทีหลังใช่ไหมครับ Ben's already here. อยู่ข้างหลัง Yeah, Ben's already here. Maybe downstairs. อ๋อไปยุพายคน And you pass here. From Forest Hill, right? พี่เจี๊ยบ เดี๋ยวนี้ต้อนรับพี่เจี๊ยบ Jeff and Mary. นี่มีเจี๊ยบมาครั้งแรกใช่ไหมครับ Jeff, you here for the first time in this church? คริสต์มาส Oh, okay, you also came from ไม่ใช่ Christmas เป็นแขก time. แล้วเนาะ So we're not guests here. ไม่เป็นแขกนะ We're part of the body. แล้วก็คนที่มาครั้งแรกที่เสียงดูเหมือนจะเป็นนัก And not you here for the first time. นักเป็นคนเชียงใหม่อยู่ที่นนทรีย์ You from Nonsi, Chiang Mai. ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านจันแจง And you near Chang's house. ขอนัดก็คือ Nat, can you stand so that มา people จาก acknowledge? ที่ดีซีวันนี้ She come, she came from DC. ถามว่าสร้างอะไร Oh, Boston, Boston. ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกัน Boston and DC very close, right? Yeah, only 10 hours. มากครับ Well, welcome to come and join. ก็ขอบคุณที่ชมพู่ชวนเพื่อนมา And I give thanks to Lord that Chompu, you invite friends to come. แล้วก็ดีใจที่คุณลุงดอนมา And ด้วย Don, you here. ลุงดอนบอกมีอะไรมาตลอด And Don said, whatever that we have in this church, he's gonna come. ทุกคนรู้จักกันหมดแล้วเนาะ Everyone knows each other. Mian is here. อย่าง Mian, นี้ call มี Mian. ดวงตาใหม่2 ดวง And Mian has new eye set. New sets of the eye. New sets of the eye. Not eye set. New sets of the eye. โอเควันนี้เราตามเวลาที่อาจารย์แจงว่าสบาย You know, we are not gonna stress out because time has run out. ๆ You ก็สัก know, ประมาณเที่ยงครึ่งก็พอนะ like that. So we're gonna try to finish by 12:30. เพราะว่าเราเริ่ม 11:45 So we start 11:45. 45ทียังไม่หิวเนาะ 45. We are not hungry yet, right? วันนี้เราขอเอาพี่เชษเอาขาหมูมา1 หม้อ PJ gonna bring pig feet, one pot. So พ
พี่ชายบอกว่า Wait for เอาไว้ that. กินมื้อเย็น He said, let's do that for dinner. เพราะฉะนั้นเรามื้อเย็นก็กินแล้วกันนะ So dinner we'll eat that pig feet. แล้วก็ You วัน might นี้ not เราจะ get มา used พูด to เรื่อง it. คนคนหนึ่ง Let's talk about this one person. ที่เขาไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า That he never heard เพราะว่า the อา voice จารย์ of แค่ the บอก Lord ว่า God. ได้ยินไหม Because can you hear or have you heard? มันมีผู้วินิจฉัย12 คน There are 12 prophets. 12 คนเนี่ย just เนี่ยมี12มี2คนที่ Oh, ดี there are 12 judges. ผู้วินิจฉัยมีแค่2คนนั้นที่ดี Within that 12 judges, 2 of them are good. ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ยิน And most of those judges, they're not hearing คน the ที่ได้ word. ยินผมพูดไปแล้ววันแม่คือเดโบรา I already talked to you on Sunday that Deborah is one of the prophets that heard the Lord God. เดโบราเป็นแม่และในที่สุดถูกเรียกให้มารับใช้งานสังคม Deborah is a mom and also is the judge to serve the society. เขาเป็นแม่ที่แบบว่าพระเจ้านับถือเลยว่าเป็นแม่ที่ดีจริง She's a mom, he's a role model, she's a role model, she's a mom that the Lord God will ๆ please. เลี้ยงลูกอย่างดี And she take care of her young. งานบ้านอย่างดี And her household job is ทุกอย่าง well ในบ้าน done. ไม่ตกบกพร่อง There's no such thing she left out at home. และเสร็จแล้วก็ถูกเชิญไปงานสาธารณะไปช่วยงานชุมชน And now society call upon her to go and help งาน them. ชุมชนก็มอบเหรียญเกียรติบัตรมอบเยอะแยะเลยแสดงว่าเก่งทั้งงานชุมชน And she gained all the flag and everything else that people placing her for. พระเจ้าก็ดูละ Wow, now the Lord God to look เดี๋ยวดูซิว่า upon จะ her. เรียกและจะใช้รับใช้พระเจ้าไหม And whether he gonna call on somebody to come and serve him. พระเจ้าก็เรียกเดโบรา And now he see it, Deborah, you it. รู้ว่ายุ่งนะ And now you gonna come and help ฉัน out. จะเรียกเธอมาเป็นผู้วินิจฉัย I'm gonna call you to be judge. เพื่อจะไปต่อสู้กับศัตรูปกป้องอิสราเอล To be a judge to lead the people to fight against the enemy. เป็นผู้หญิง Imagine, เป็นผู้หญิงนะ imagine a woman to lead into war. จะให้เจ้ามาปกป้องประเทศเลยเนี่ย How can you governing the whole country? พระเจ้าบอก Protect the ถ้าเราอยู่ country. กับเจ้าทำได้ Well, when the Lord God said, when I'm with you, you can do it. ปรากฏว่าเดโบราไปช่วยขณะที่เขาทนทุกข์ทรมานทั้งประเทศถูกรังแกเดโบรากระโดดลงไปเป็นแม่นะครับกระโดดลงไป See the mom role model as mom as Deborah herself. She jumped right in the midst of all this hardship. The people in เพ within. ราะฉะนั้นเราบอกว่าโอ้ฉันงานยุ่งบ้านมากเลยฉันรับใช้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ See if you tell the Lord God that I'm so busy at home. I cannot work. I cannot serve you, God. It's not happening. พระเจ้าก็เลยให้เกียรติกับแม่คนนี้อย่างมากในพระคัมภีร์ It's impossible for you to say that I don't have time. Therefore, the Lord God praises เพราะเจ้า this บอกว่า mom, ถ้าพระเจ้าจะ Deborah. ใช้ใครถึงแม้ยุ่งแค่ไหน พระเจ้าจะจัดการเรื่องยุ่งให้ทั้งหมด It doesn't matter how busy you are. You want to serve God, God call upon you. He will take care of your busyness. นี่คือคนแรกที่ผ่านไปแล้ว This is number one that we already talked about, Deborah. กลับไปดูเว็บไซต์ที่หลัง You can look at it in our website. วันนี้มาดูคนที่สอง Now we're going to look at the second one. คนที่ชื่อว่ากิเดโอน Now Gideon. กิเดโอนกับเดโบราเป็นสองคนเท่านั้นที่ถูกยกย่อง Gideon and Deborah is the one that the Lord God lift them up. แต่ว่ากิเดโอนเนี่ยเหมือนกับพวกเรา But Gideon is just like you and me. ก็คือว่ามีความเชื่อไม่ดี Gideon, he doesn't have good faith. เขาไม่มีจิตวิญญาณที่ดีเท่าไหร่หรอก His spirit is not well. เขาเหมือนกับคนธรรมดาเลย He's just ordinary. It's just you and me. บวกกับขี้กลัวอีกต่างหาก And plus on top, he is so เหมือน afraid. กับชมพู่พูดว่าโอ้โหมีแม่น้ำขวางมากเขากลัวทันทีเลย Like Shompu was saying this morning, let's say if the river is there and the Lord God's there, What's your name? you're afraid. กิเดโอนเป็นคนที่เราเอามายกย่องวันนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้ยิน Why we praises him? Because before he haven't heard the Lord. แต่ว่าเมื่อพระเจ้าเรียกเขาแล้วเขาก็ยังไม่ได้ยินอยู่อีก He haven't heard the Lord, but still the Lord God called upon him. He didn't hear him. เขาบอกว่าท่านต้องทดสอบก่อนว่าพระเจ้าจริงหรือเปล่า See, he approached the Lord God. Let's test it out. Lord God, is this ท true? ดสอบอันที่หนึ่ง Now he tested out. ยังไม่พอใจ Number one pass. He said, I'm not fulfilled. ทดสอบอันที่สอง Now he tests the Lord God one more time. ยังไม่พอใจ Well, it's not yet, ทดสอบ Lord. อันที่สาม I'm not sure now the third one. โอ้ยอมแล้วพระเจ้า And now say, I surrender. Now you it. เหมือนพวกเราไหม Just like you and me, right? ยังกลัวอยู่ขออยู่รออยู่พระเจ้าจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแต่ในที่สุดเดโบราได้ยินกิเดโอนได้ยิน See, Gideon, he has to test the Lord God just like you and me. You ask the Lord God, I'm still afraid. Lord God, show me. Until now, you can เขามีข้อสงสัย4ประการ see. There are 4 doubts that he has. ซึ่งอาจจะมีมากกว่า4ก็ได้ Maybe still you might have more than 4. แต่ว่ากิเดโอนบอกว่า4ประการนี้ถ้าหายสงสัยรับใช้เต็มที่เลย So Gideon himself in his life, he has 4 doubts.
if you walk away from this fall down, you are okay. พี่เชื่อมีท้องพระเจ้าสักกี่ข้อ See how many doubtful you have in the Lord. ซาร่ามีกี่ข้อ Sarah, how many you have? ชมพู่มีกี่ข้อ Shompu, how many you จะ have? แน่ใจว่าม ากกว่าสี่ See, you have more than 4. โอ้โหครับสงสัยพระเจ้าก็แก้สงสัย See, when you doubtful with the Lord God, you want that the Lord God show you now I'm real. But then second one, third one, and now the Lord God going to try to show you. แต่ว่าทั้ง4ข้ออาจจะควบคุมเราทั้งหมด But maybe 4 of this doubtfulness within ดู you. ที่ว่าเราวันนี้ได้ขนาดไหน Let's see how many doubtful that if falling in มี your เรื่องหนึ่ง footsteps. ที่เป็นการยกตัวอย่างว่าได้ยินไหม See, one story I want to tell you about this. Can you hear me? คือมีนักดนตรีคนหนึ่ง There's one musician. ยังไม่เปิดเพลงให้ฟัง I'm not gonna เดี๋ยวสักครู่จะเปิดให้ I'm not gonna turn on the music for you to hear yet. This นักดนตรีคน composer. นี้ไปเล่นที่วอชิงตันดีซี This musician went and played in DC, ที่สถานีรถไฟใต้ดิน and he went underground in a subway line. เวลาเราไปรถไฟเราก็คงรู้ใช่ไหมในนิวยอร์กก็เหมือนกันอ่ะคนเป็นพันเป็นหมื่นเลยอ่ะ So if you go underground, you know, in subway, you see many people walk, right? ขนาดคนมีท้องไม่มีใครสนใจชนเอานะ And if a pregnant woman walking by, people gonna hit and make the เพราะคน pregnant นั้น woman เร็ว fall แล้วบีซี่มาก because everyone's so busy and rushing. ทีนี้นักดนตรีคนนี้ไปเล่นไวโอลินที่ใต้เสาเวย์ This musician went in subway and how he played เขาเล่น violin. ตั้งแต่8 โมงเช้า He did it like since 8 o'clock in the morning. คนนับหมื่นเดินผ่านเข้าไป 10,000 of people walk by. 3 นาทีนะครับมีชายชราคนกลางคนเดินผ่านมามองสักครู่หนึ่งน่าสนใจดีนะแต่ว่าต้องไปแล้ว So 3 minutes had passed and he playing it, and one man, well, you know, kind of old, but was not very old. When he walked back, but I don't have time. ทีนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาน่าสนใจดีนะฉันก็ไม่มีเวลาโยนให้บาทหนึ่งแล้วกัน And another woman walked by. Oh, I don't have much time, but I can give you some dollar. แต่แล้วก็ผ่านไปคนที่ 2คนที่ 3น่าสนใจหน่อย And now the third one is very interesting to look at, คือเด็กอายุ3 ขวบ and which is a 3 years old boy. ที่จูงมือแม่เข้าไป And now he dragging mom along, แต่ว่าเขาหยุดกึ๊กเลย but he stopped right there. แล้วเขาก็ดูโอ้โหพ่อจังเลย And he stopped there, and he looked, and he said, "Wow, wonderful." นักดนตรีคนนี้โอ้โหเด็กคนนี้มันสนใจเว้ย And now this musician is, wow, this boy โอ้ interested โห in me. ผู้ใหญ่อะไรไม่มีใครสนใจมีแต่คนที่เอากันเล่นกันเลย The only one that interested in me is this young boy, 3 years old. แต่แม่ไอ้สุ No one else. แม่บอกไป So the mom said, "Yeah, man, let's go. I don't have time." แต่ว่าอย่างน้อยก็มีเด็กหยุดดูเขาจริง But still, there's a boy that stopped and looked at. ๆ45 นาทีผ่านไป 45 minutes had passed. มีแค่7 คนที่แค่ว่าหยุดเดินหยุดดูสนใจมี7 คน See, 45 minutes had passed. 7 people actually stopped and watched him. หลังจาก people. 45 นาทีนับเงินที่เขาได้จากในกล่องกีตาร์นะครับได้32 เหรียญ So $32 he collected from 45 minutes had passed. และหลังจากนั้น7 คนนี้เขาบอกว่ามีคนที่น่าสนใจอยู่คนเดียว See, within that 7 people, then one standing out. เหมือนกับอภิเชษฐ์กันอยู่ข้างหลั Just ง like Piche, it's like he stand out. ก็คือคนที่แบบอยู่นอกสายตา It's like somebody that is not there in the circle. เขานั่งดูอีกฝั่งหนึ่ง Like he observing him from เพราะ outside. ว่ารถไฟมันจะมี2 ข้างนะครับที่อันหนึ่งไปอันหนึ่งมาใช่ไหม You know, the platform, there are 2 sides, แต่ right? มันอยู่ One goes ไม่ north ได้ and south, ไม่ right? ได้ไกลกันมันมองเห็นกันได้ So that you can see from afar. เหมือนอภิเชษฐ์นั่งนะ Like Piche is like about that distance. นั่งฟังแต่ว่ามันอยู่คนละด้านออกไปเสียเงินไม่ออกนั่งตรงนั้นแล้วกัน Maybe he doesn't want to give any money, so therefore he's sitting very far, so he's sitting there โอ้ relaxing, โห right? คน And นี้ watching him play. ประทับใจมาก So that, you know, that person impressed. เช่นจะเปิดเพลงให้ฟังให้อภิเชษฐ์ฟังหน่อย They're gonna show you that music แล้วล that อง he เดา played เดาดูซิว่าคนนี้เป็นใคร and try to guess who this person is. เพราะว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง This person, very well-known บาง person. ทีเราอยู่ในสับเวย์เราไม่รู้หรอกใครดีใครไม่ดีใครมีชื่อเสียงเรา Maybe you walk down the subway เอา station. ตัวอย่างนิดหน่อยในการแก้ง่วง Maybe you walk down the subway station. You don't know who the person ถ้าไม่ is. สำเร็จเดี๋ยวอาจารย์เล่นเองเปิดไม้ก่อนดิ Okay. ฟังนะเราเป็นใครเราชื่อถูก Listen carefully, right? Who ให้ is this? ให้ผู้ชาย Man. เดี๋ยวให้100 เหรียญ Your hand. ตั้งบอกชื่อโซนาต้าและชื่อเพลง Yo-Yo-Ma. ไวโอลินอยู่มาเล่นเฉินอยู่มาเล่นเฉิน Yo-Yo-Ma play cello. ตรง With นี้ this violin. ตรงนี้ได้ดังไหม ออกค่ะ โอเคโอ้โหเก่งไหมฟังดีได้ยินไหม Do
You hear? เพลงเขาเล่นดีขนาดไหน You heard it? ในโลกนี้มีคนเล่นเพลงนี้ไม่กี่คน In the world, there are not many people can play this song. เราเล่นวาลินได้แต่มีไม่กี่คนที่เล่นเพลงนี้ได้ Not many people can play like this. เพราะเพลงของเขายากที่สุดในโลก But this song very hard. แต่ว่าเป็นเล่นที่สับเปที่คนไม่รู้จัก It's the hardest song ever to play. But in some way, nobody knows. รู้สึกอะไรเกส You wanna guess? โอ้ไม่ชอบ No 就这么配了车了也是瓦林 Oh No There is a ปัจจุบันคนสมัยใหม่ This is not. This is like present time people. Present. โอเคโอเค So เขาเป็นคนที่ดังที่สุดปัจจุบันนี้ he's the most well known in this present ไว time. โอลินที่เขาเล่นอยู่ราคา3,500,000 เหรียญ The instrument itself, cost of the value of it, 3 million. The violin that he played, the violin itself, 3 million เล่นที่ dollars. สับเปโดยไม่มีคนฟัง And he played, and nobody wanna hear him. ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็117 ล้านเหรียญ117 ล้านบาท So if you convert it to Thai baht, 177 million baht. ชื่อเขาชื่อว่าโจชัวเบล Joshua Bell is the guy who played. โจชัวเบล Joshua Bell. เขาเป็นคนที่ค่าตัวแพงที่สุด He has very high value. แล้วก็เพลงที่เขาเล่นยากที่สุด And the song that he plays is a very เครื่องด difficult นตรีก็ song. แพงที่สุด And his instrument is the most มี expensive. คนฟังเขาแค่คนเดียวคืออาเช่นอย่างเงี้ย There only one person that really listening to him when he played. ไม่มีคนสนใจ ซึ่งคนที่ให้เข้าไปเล่นที่นั่นก็คือสำนักงานพิมพ์ออนไลน์ของวอชิงตัน He got supported by the newspaper that they want him to play เพื่อจะ here. ทดสอบว่าคนเรารับรสนิยมปฏิกิริยาตอบโต้ยังไงในเวลาที่รีบเร่ง Because the newspaper, they try to get research done that when people are rushing, how people respond to this type of music. เขาเก่งแค่ไหนแพงแค่ไหนดีแค่ไหนแต่ถ้ารีบเร่งเมื่อไหร่ชีวิตเราก็พลาด It doesn't matter whether how good you are, whether you're the best of the world, you play it there, but if you're in the rush, you're not going to be able to hear ในเวลา whatever ที่ it รี is. บเร่งในเวลาที่ชีวิตเราวุ่นวายเราพลาดเสียงของพระเจ้า When we are in rush, we're rushing all the time, we're going to miss out the voice of the พระ Lord. โจชัวเหมือนกับพระเจ้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นให้เราแล้ว See, Joshua Bell is like God's right there in the subway. เล่นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเรา He want to provide you the best music ever. เราต่างหากที่รีบเร่งจนเลยเดินไม่สนใจพระเจ้า But we kind of reluctant, we are so rushing so that we don't pay mind to the มีเท่าไหร่ music. ในชีวิตเราในแต่ละวันที่เราพลาด Many times we miss out. โดยตอนเช้าเราขาดการเฝ้าเดี่ยว Maybe in the morning we don't have devotion time. หรือว่ามีอะไรยุ่งวายในชีวิตเรา Maybe they're so busy in our life. หรือว่าต้องตี 5ต้องรีบไปเปิดร้าน And maybe 5 o'clock in the morning you have to open the store. หลายคนตื่นไม่ทันต้องรีบไปโรงเรียน And many people, wake up late to go to school. พระเจ้าบอกหยุดสักนาทีนึงไม่ได้ See, the Lord God asks you, can you wait for 1 หยุด minute? สักนาทีนึงฟังพระเจ้า Can you stop for 1 minute to listen to เพ me? ราะฉะนั้นโจชัวนี้ไปเร่งเพื่อจะดูว่าพฤติกรรมของคนเราเร่งรีบจนชีวิตเขาขาดอะไรบ้าง So the test that Joshua went into subway, it kind of telling us that we are so in rush. ดีแค่ไหนถ้าเราไม่ฟังไม่มีประโยชน์ It doesn't matter how good the message is, but if you don't hear it, it doesn't matter. อาจารย์แจงที่ค่าตัวแพงที่สุดตอนนี้ So Jan, have very high value in teaching. เพราะไม่มีใครที่จะมีค่าตัวแพงนี้ แต่ว่าถ้ามาพูดมาสอนวันนี้ free ถ้ามาสอนวันนี้ Or let's say if she come and teach today, ดีแค่ไหนถ้าเราไม่ได้ยินมีประโยชน์ไหม it doesn't matter whether how valued she is and how the lesson's so good. It doesn't matter if you don't hear it, right? เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกเลยหัวข้อตั้งว่าได้ยินหรือเปล่า See, can you hear it? Have you heard? กิเดโอนไม่ได้ยิน See, Gideon himself, he didn't hear it. พี่น้องดูวินิจฉัยได้ไหมมี5 ปี Let's open. Do you have Bible in hand? ขอแจก Judges. อย่างน้อยมีเอาอีกสักเล่มหนึ่ง I think we should open the Bible when we come to revival, ถ้า right? อากาศร้อนนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอากาศร้อนเราจะไม่มีสมาธิ So some people say if it's hot, you're gonna doze it off. ดูวินิจฉัยบทที่
Chapter 6, right? Judges 6. บทที่6เอาดูบทที่2ก่อนแล้วกัน Let's open chapter 2. ผู้วินิจฉัย Judges 2ก่อนแล้วกัน chapter ข้อ 2, ที่ verse 7. 7ข้อที่ 7แล้วก็กระโดดไปข้อที่10นะ 7 and then 10. ผู้วินิจฉัยบทที่2ข้อที่7 Verse 7. ถือเอาไว้บางทีอาจารย์จะใช้บางทีผมอาจจะใช้ Maybe let's have the Bible in นะ hand, ผม right? อาจจะใช้จำได้ไหมถ้าผมไปฟอร์เรสฮิลเนี่ยถูกเรียกตลอดเลย If you remember when I preached in Forest Hill, you have to ฟอ open ร์เร the สฮิลเนี่ย Bible. เป็นที่จักเดียวที่เขาไม่กล้านอนหลับ Forest Hill is the only church that the member afraid to เพราะว่า fall asleep. ผมจะเรียกทุกคน Because if they fall asleep, because I call on name, ทุกคนเลยไม่กล้านอนเลยครับ everyone afraid to fall asleep. แล้วตอนนี้เปิดภาพทีเร็วด้วย And now they open the Bible very ตอนแร quickly. กก็เปิดช้าพอพูดมากขึ้นก็เปิดเร็วขึ้น The more you telling them to open, the more fast they are. โอเควินิจฉัยบทที่2ข้อที่ Chapter 2, Judges chapter 2 verse 7. 7 1 2 3 1, 2, 3, read ประชา together. ชนทั้งหลายได้ปฏิบัติพระเจ้าตลอดชีวิตของโยชูวาและตลอดชีวิตของพวกผู้ใหญ่ที่มีอายุยืนนานกว่าโยชูวาผู้ซึ่งได้เห็นโปรมหากิจซึ่งพระเจ้าได้ทรงกระทำกับอิสราเอลกระโดดไปข้อที่ 10 Verse 10. และชาติพันธุ์รุ่นนั้นทั้งสิ้นก็ถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขาคือตายไปอีกชาติพันธุ์หนึ่งก็เกิดขึ้นมาตาม เขาไม่รู้จักพระเจ้าหรือรู้พระราชกิจซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำเพื่ออิสราเอลและคนรุ่นเก่าตายไปอีกชาติพันธุ์หนึ่งคือคนรุ่นใหม่เกิดมาแล้วไม่รู้จักพระเจ้า So the previous generation have passed this away, but now new generation have come. But they don't know เป็น God. เรื่องธรรมดาใช่ไหม Well, it's normal thing, พ่อ right? เราเข้มแข็งพอมาถึงรุ่นลูกเราชักไม่ค่อยจะอ่อนไม่ค่อยเข้มแข็งอ่อนไหวหน่อยพอรุ่นหลานเราหายไปเลย Can you imagine if your father, very, faithfully to the Lord, maybe in your generation, maybe you are not. เพราะฉะนั้นผู้วิจัยจึงเกิดขึ้นในเหตุการณ์อย่าง So นี้ therefore, judges has to be there installed. เมื่อโจชัวนำแทนต่อจากโมเสส Now Joshua took over from โมเสส Moses. เสร็จแล้วโจชัวทำจนไปจนสุดแล้วโจชัวก็เสียชีวิต So Joshua lead the people. Now he passes. แล้วก็ไม่มีใครนำต่อ And now who gonna lead? Nobody lead. พอโจชัวเสียชีวิตประชาชนก็ไม่มีพระเจ้าแล้ว Joshua passes away. Now the Lord God, where's the Lord God? People will have no God. ชี Then. วิตฝ่ายวิญญาณเขาก็เฉยไม่กระตือรือร้น And their spiritual life, they become lukewarm. คนรุ่นใหม่ก็ไม่เชื่อฟังไม่ได้ยินแล้วทิ้งพระเจ้า And แล้ว the new generation, they don't have God. It seems like, where is God? หลังจากนั้นชีวิตเขาก็เลวร้ายลงเรื่ And อย now their life, it became very bad. ๆพี่น้องดูวินิจฉัยบทที่ 21 Now we turn into Judges chapter 21, บทที่ 21 ข้อที่ 25 21, 25. ผมใช้สมัยใหม่อิเล็กทรอนิกส์ละท้ายเลยสมัยใหม่ใช่ไหม25มีไหมโอเคอ่านพร้อมกันผมคงไม่มีละ1 2 3 ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลตาก็กระทำตามที่ตนเองเห็นชอบ เห็นไหมไม่มีกษัตริย์แล้วใช่ไหม So now they have no God. ทุกคนก็ทำตามใจตัวชอบ So they do as they please. ที่เพิ่งทำตามใจตัวชอบนี่เป็นยังไงเนี่ย What does it mean, do as you please? อยากทำอะไรก็ You follow whatever it is. ทำเต็มที่เลยทุกคนทำเต็มที่เลย So you want to commit sin, you do sin. Doesn't matter. You do whatever you want. พี่โรมานีอิสราเอลวุ่นวายยัง Lamani, you think Israelites, ทุกคน they ต่างมี can กฎของตัวเองทุกคนต่างมีของตัวเองทุกคนแบบไม่สนใจแล้วชุมชน and they all have served themselves basically. They จึ don't ง care about ทำให้ anyone. เขาลำบาก So now hardships do เพราะ come. ว่าในเฉลิมธรรมบัญญัติบอกว่าให้รักพระเจ้าสิ้นสุดจิตสุดใจสิ้นสุดความคิดอย่าไปยุ่งกับพระต่างชาติ In Deuteronomy is telling us that, Deuteronomy telling them that you have to love the Lord God, all your might, all your soul, all your spirit, and everything else. Don't have any other God. โมเสสก่อนเขาเข้าดินแดนก็บอกเต็มที่โจชัวก่อนเข้าดินแดนก็บอกเต็มที่จนในที่สุดเขาไม่เอาเลย Well, Moses telling them, Joshua tell them before you enter the land, you have to have one เพราะ God. ฉะนั้นอิสราเอลก็เริ่มเสื่อมลงในการเมือง Now they're deteriorating. เสื่อมลงในศีลธรรม And now they're in their righteousness. เสื่อ They're มลงในจิตวิญ deteriorating. ญาณ And their spiritual life is deteriorating. ข
เขาอาจจะบอกว่าทำไมพ่อแม่เขาไม่สอนลูกก่อนนะ And maybe we might have question, why don't their mom and dad teach them? เราคิดว่าพ่อแม่เขาไม่สอนหรือเปล่า You think that they don't teach them? พ่อแม่สอน They didn't teach them. แต่ว่าลูกไม่เอา But their next generation, they don't want มัน it. ก็มี2 อย่างอ่ะ Well, there are two ways. หรืออาจจะพ่อแม่ไม่สอนก็ได้ Maybe the mom and dad never เพ teach. ราะว่าต้องทำมาหากิน Maybe they have to work their หรือ life. อาจจะพ่อแม่สอนลูกไม่เอา Maybe they're taught, but they don't want it. เพราะฉะนั้นมันไปได้ทั้งสอง It could be one or the other, right? แต่ว่าจริงๆลูกก็ไม่เอามากกว่า Or maybe because next generation, they don't want it. เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเสื่อมลงในที่สุดเขาก็ถูกศัตรูเข้ามาลุกลาน Now at this time, everything deteriorating. Now the enemy do come. เขาว่าวินิจฉัยแปลว่าอะไร What does it mean, judges? วินิจ Judging. ฉัยแปลว่าช่วยชีวิตให้รอด Judges here mean that help you or save you. พระเจ้าใช้วินิจฉัยไปช่วยชีวิตใครให้รอด So that the Lord God would use the judge to come and help you so that you to เพราะว่า rescue you. เมื่อไม่เชื่อฟังก็ตีสอน When you disobey the Lord, then He had to teach you เมื่อถูกตีส somehow. อนถูกทำโทษเขาก็สิ้นหวัง When the Lord God teaches them this way so harsh, so they lose the hope. เขาก็เลยต้องกลับมาขอพระเจ้าใหม่ Now they don't have any hope to come out from this hardship, so they have to ask the Lord พระ God เจ้า for ก็ it. ส่งคนไปช่วยเขา Now the Lord God sent somebody, หลังจากที่ช่วยเสร็จเขาก็ลืมพระเจ้าอีก and now somebody come and rescue. Now they forgot about the Lord God again. เขาเรียกอะไรวัฏจักร What is this? The circle of life? เอาพระเจ้าอวยพรพออยู่ดีกินดีมีสุขลืมพระเจ้าเจอทุกข์เกิดทุกข์ขอพระเจ้าใหม่พระเจ้าช่วยกลับมาใหม่เหมือนเดิมอีก Well, circle of spiritual life, I call it. Like, when you need God, then the Lord God blesses you. When you forgot about God, then, พระธรรมวินิจฉัยก็คือมาช่วยขณะที่เขาล้มเหลว See, judges come in the time of need, in the time of failing. ชีวิตเราล้มเหลวหรือเปล่า Whether our life failing or not. ถ้าชีวิตเราล้มเหลวพระเจ้าจะช่วยเรา When we fail, and you acknowledging that, then the Lord God do come ห and รือ help. ชีวิตเราสัตย์ซื่อ Maybe you are faithful. ถ้าเราสัตย์ซื่อพระเจ้าก็ใช้เรา Maybe your life is faithful, then the Lord God would use พระเจ้า you. ผู้ใช้ช่วยคนสองประเภท So, judges, they help two types of people. ช่วยซาร่า He will help Sarah, จากความล้มเหลวให้ลุกขึ้นมา so that maybe she waken, and the judge และ will ซาร่า lift ก็ her up. สัตย์ซื่อ And let's say if Sarah's faithful, พระเจ้าก็มอบงานให้ when she faithful, then the Lord God provided her job to do. แสดงว่าสัตย์ซื่อพระเจ้าก็ใช้หรือถ้ามีปัญหาพระเจ้าเรียกเราถ้าเราได้ยินพระเจ้าก็ใช้ When you weaken in your spirit, maybe when you are faithful to the Lord God can use and do something to you regardless of either way. ดูวินิจฉัยบทที่ Let's go in chapter 6. 6 ข้อที่ Judges chapter 6 verse 1 ที่ข้อที่ 1. ก็ไปตามเวลาเรามีแล้วกันนะ Okay, let's continue, right? The time running. ถ้าเทศไม่หมดพรุ่งนี้ไปเทศที่ฟอร์เรสต์ฮิลต่อ So if I'm not finishing today, I'm gonna continue in Forest ฟอร์เร Hill. สต์ฮิลต้องจำให้ดีนะถูกเรียกบ่อยเลย Forest Hill, I'm gonna ask you, right? For those who attend. จดเอาไว้นะครับ So Judge, check it out. วินิจฉัยอ่านบทที่บทที่ 6 ข้อที่ Chapter 1, Judges chapter 1 verse 1, guys. 1ไปเรื่อยๆนะบทที่ 6 ข้อ 1 ซิกก่อน Chapter 6 verse 1. 1 2 3 1, 2, 3. และคนอิสราเอลก็ได้กระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า และพระเจ้าก็ส่งมอบเข้าไว้ในมือของคนมีเดีย7 ปี และมือของคนมีเดียก็เอาชนะอิสราเอลเพราะคนมีเดียเป็นเหตุประชาชนอิสราเอลจึงต้องทำที่ซ่อนอยู่ในภูเขา และอยู่ในถ้ำอยู่ในป้อมที่เข้มแข็งข้อ 3 เพราะว่าคนอิสราเอลหวานขึ้นเมื่อไหร่คนมีเดียและคนอามาเลกและคนชาวตะวันออกก็ขึ้นมาสู้รบกับเขามาตั้งค่ายไว้ทำลายพืชผลแห่งแผ่นดินเสียไกลไปทั้งเมืองกาซาไม่มีเครื่องบริโภคเหลือในอิสราเอลเลย ไม่มีแกะหรือวัวหรือลาเพราะคนเหล่านั้นมาขึ้นมาพร้อมกับฝูงสัตว์และเต็นท์เข้ามาเหมือนตั๊กแตนเป็นฝูงทั้งคนและอูฐก็นับไม่ถ้วนเมื่อเข้ามาก็ทำลายแผ่นดินเสียทุกอย่างโอเคเห็นภาพหรือยัง You imagine it from what you're reading? เมื่อเขาทิ้งพระเจ้าเขาก็ลำบาก When they let the Lord God go, then they have to be in hardship. กิดอนบอกว่าคนอิสราเอลเริ่มทำชั่วอีกแล้ว Gideon was saying to us that now Israelites did evil พระองค์จึงใช้ against the Lord. ศัตรูมาทำลายเขา So the Lord God sent enemy to come and invaded them. อายุพาศัตรูเป็นชาติอะไร Yupa, who is this enemy? คนอะไรที่เรา What nation that คน can มีอะไร invade?
Midianite, right? Midianite. มีเดียนเป็นเผ่าชนิดหนึ่ง Midianite came and invaded them. แล้วก็เป็นพวกอามาเลก And they also Amalek. แล้วยังมีชื่อเยอะก็เลยเรียกว่าชาวตะวันออกกันละกัน So there are many other nations, so we call it the Eastern people. 7-8 เผ่าอ่ะ There are 7 or 8 tribal เพราะ that ว่า came and เมื่อเกิด invaded อิส them. ราเอลมาตีเขาอ่ะ Because before that, Israelite came and invaded แล้ว them. อิสราเอลก็ปกครองเขา And now Israelite governing them. แล้วคนเหล่านั้นก็ต้องส่งสวยให้กับประเทศที่ชนะ And เขา all these people, they have to give them, the เพราะ pay ว่า tariff. พระเจ้าช่วยเขายิ่งใหญ่ See now the Lord God help Israelite to be great. พอเขาไม่เอาพระเจ้า But now they don't want พ God. ระเจ้าก็ไม่ช่วยเขา Now God cannot help them เสร็จแล้ว anymore. ศัตรูก็เลยมีโอกาสแล้วนี่ Now the enemy said, now it's a chance for แล้ว us. ก็ตีกลับ So now we're gonna go and invade them ที back. นี้ตีกลับก็เอามัน2 เท่าเลย And now we're gonna do double four. แล้วพวกศัตรูเขาขึ้นมาด้วยขี่อูฐ And now these people came with camel. ขี่อูฐเนี่ยนับจำนวนไม่ถ้วน Can you imagine? You look at all these camel. The people came with these people came. There's so many. อูฐจำนวนนับแล้วมี 130,000 ตัว 130,000 camel that these people came. มาจากทุกเผ่า It came from all these tribal of these Midianites and all these เหยียบ people. ที่ดินทุ่งนามันก็ล่มหมดเลย Can you imagine that when the camel walked, everything ก็ตาย destroyed. เพราะฉะนั้นอิสราเอลต้องสู้กับพวกทหาร 130,000 คน Israelite has to fight with these enemies of 130,000 on enemies on the camels. กิเดโอนรวม4 เผ่าจะต่อสู้กับเขา I don't know whether Gideon will gather this four tribal Israelites เพิ่ง to จะ fight them. ได้คนแค่ 32,000 คน See all these four tribal that Gideon accumulating 32,000 30,000 only เพราะฉะนั้น 32,000. 130,000 สู้กับ 30,000 Imagine these 130 camels and people, right? เพราะฉะนั้น Fight against 32,000. ก่อนที่เขาจะสู้คือว่าเขาไม่ได้สู้เพราะเขาหนีเขาวิ่งหนีเพราะมาทีนึงเหมือนกับเราดูหนังใช่ไหมก็โอ้ยโจรมาปล้นแล้วก็เข้าไปฝักเผาไฟกันแล้วก็ปล้นอย่างเลยทีนี้ Imagine this when these 100,000 people come, they're not fighting. 32,000 are not fighting, they're running. คนเหล่านั้นพระมีบอกว่าหลบอยู่ในถ้ำหลบอยู่ที่ป้อมปราการหลบกลัวศัตรู The reason why I said they ran because they're hiding in the cave in this stronghold. They're hiding. เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้ามาเรียกกิเดโอนหลบอยู่ที่บ่อย่ามังุ่น See when the Lord God called Gideon, he was at the wine press. The wine press. He was at that wine press place. เพราะว่ากำลังนวดข้าวสาลีอยู่ Well, he kind of needing แล้วก็กลัวศัตรูจะมาปล้นเอาไป because he afraid that enemy might take his food. เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็มาเรียกเขาขณะที่เขาซ่อน So now the Lord God called upon Gideon while he hiding in that place. แล้วก็บอก Wine press ให้ place. กีเดียนออกไปเพื่อจะช่วยเหลืออิสราเอล The Lord God said to Gideon, "You go out and help Israelites." แต่ว่ากีเดียนก็รู้สึกเป็นคนขี้กลัว Well, of course, I already told you, Gideon, he afraid. แล้วเมืองเขาเนี่ยถูกปล้นมา7 ปี He's not a very brave person because his hometown been invaded 7 ถ้า years. เราไม่ใช่ขี้กลัวเราต้องหนี7 ปีไหม And if you are not brave, if you are brave, you think you're gonna hide? การที่หลบมา7 ปีก็คือ You're gonna สู้ hide 7 years? มาปล้นเมื่อไหร่ก็ตี See, because if you're a brave person, when enemy come, you're gonna fight, right? พระเจ้าอนุญาต But he's ให้คน hiding. มีเดียมาโจมตีเขา7 ปี See, the Lord God allowed Midianites to come and invade them 7 ทั้งที่ years. แผ่นดินที่พระองค์บอกว่าจะมีน้ำนมน้ำพึ่งให้ Because the promised land that the Lord God telling them that this is gonna be milk and honey land for บอก you. แล้วถ้าเชื่อฟังได้ยินเป็นพระพรถ้าไม่เชื่อฟังไม่ได้ยินถูกทำโทษ See, blessed is the man who healing the Lord God. If you don't, then พอหลังจาก7 ปีประชาชนกลับใจเสียใจสารภาพกับพระเจ้า 7 years have passed. Now people of the Lord God do know it and confess to the Lord God. เมื่ออธิษฐาน When they pray to the Lord, พระเจ้าก็ใจอ่อน of course the Lord God loved them. ทั้งที่แหมลูกคนนี้ต้องเอาให้เจ็บๆเลย Because the people of the Lord God, they're supposed, they deserve to be punished. สังเกตไหมครับถ้าลูกอ้อนเราบ่อยๆพ่อแม่ก็ใจอ่อนใช่ไหม Can you imagine if you have son and daughter that come and cuddle, can you give me this and that, you okay, right? นัดเข้าใจคำว่าอ้อนไหม Not you understand this ในภาษาอังกฤษก็คือเหมือนอะไรเนี่ยอ้อนภาษาไทยเรียกอะไร ภาษาก็พูดคำว่าอ้อน
อ้อนเหมือนกันเหรอภาษาไทยกลางเรียกอะไรเนี่ยอ้อนเหมือนกันเหรอเอ้านึกว่าคำเหนือนี่ So you know when young children come and asking you for something, right? You would want to give. กิดิโอนบอกว่าเป็นคนขี้ขลาด Gideon, he's not brave at all. พวกเราเป็นคนขี้ขลาดนะ He afraid. ถ้าจะให้ Are we afraid? ทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เราก็จะบอกไม่เอา Maybe when you look at something that you want to do and you think it's impossible, กิ then ดิโอ you're น not gonna do it. เป็นคนเดียวผู้วินิจฉัยที่ถูกบันทึกความเชื่อ ความล้มเหลวความแย่ของเขาพระผิดบันทึกทั้งหมดเลย Gideon is one of the person that the Bible have recorded all the failure that he has or คนอื่นก็มีแต่ไม่ละเอียดเท่ากิดิโอน A lot of people has this failure, but it's so detailed in his life. เพราะว่ากิดิโอนเหมือนกับเรา That ทำ is เป็น recorded. คนธรรมดาเหมือนเรา Well, Gideon is just like you and me, ordinary people. แต่หลายคนมองตอนท้ายของเขาโอ้เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้พิชิต And people look at the end of their life that, wow, man, you แต่ know, ถ้า he's เรา a มองตอน conqueror. แรกชีวิตของเขาเราบอกโอ้โหนี่เหมือนฉันเลยเนี่ย But if you looking at his life in the beginning, it's just like you and เขา me, เป็น you're คนที่ afraid. ยอมรับตัวเองยาก He cannot accept himself. หมายความว่าอะไรเนี่ย What does it mean, cannot accept yourself? ลินดาแล้วกัน ลินดา เขาเป็นคนที่ยอมรับตัวเองยาก He is the type that is not, cannot accept themselves. What does it mean? เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเข้าใจคำนี้ You understand? ลินดาเนี่ยยอมรับตัวเองยากมากเลย Linda, you cannot accept yourself. It's very hard for you หมาย to ความว่า accept ว่า it. เราเป็นคนยังไง What does it mean? แบบว่าเราทำอะไรแล้วเราไม่ยอมรับว่าเราทำผิดอะไร ไม่ใช่ Oh no, that's not the way. ยอมรับตัวเองยากหมายความว่าอะไรใครที่พูดคิดแตกต่างอีกพี่อัม That you cannot accept the way you do. คิดว่าไม่ดีพอ ไม่ดีพอ Maybe you're not good enough. Maybe you're not good enough. You're not good enough. ต่อย มีความเชื่อมั่นในตัวเอง He lack of ไม่มี He lack of confidence. ใช่กิดิโอนเป็นคนที่ว่าให้ทำอะไรก็ไม่เอา ให้ลองอะไรก็ไม่เอา ให้พยายามหน่อยก็ไม่เอา See when the Lord God said try this and do that. He said no, it's not แล้วก็จะ possible. บอกว่าฉันทำไม่ได้ And he would say that I cannot do it. ฉันพูดไม่เป็น I cannot speak. ฉันขี้อาย I'm very shy. ฉันไม่มีอะไรดีเลย I don't have anything good. ใช้คนอื่นเถอะ May you use someone else? เว้นฉันคนเดียว Can you just leave me alone? เพราะฉะนั้นนี่เป็นภาษาลาเลย It sounds just like Sarah. เรียนนึกว่าเรียนแบบเสียงป้าแอร์เลยนะ I thought about that. คือบางคนที่ทำอะไรได้หมดแต่ว่ากิดิโอนบอกฉันอะไรก็ไม่เอา See, a lot of people can do so many things, but Gideon said, I can't. แล้วถ้าจะใช้เขานะเขาจะสงสัยตลอด If the Lord God or whoever so want to use him, he said, he'll be in doubt เขา for จะ all คิด the ในใจ time. ตลอดว่าพระเจ้าคนอื่นดีกว่าฉันมีนะทำไมไม่เลือก And he would think that, God, there are some other people that are better than me. เขาจะคิดตลอดเวลาพระเจ้านี่ไงเก่งกว่าฉันทำไมไม่เลือก And he would tell God, that person may better than me, use him. พระเจ้าบอกฉันจะเลือกเธอ But God said, I want to use you. แล้วเมื่อเสร็จแล้วเขาจะตลอดเวลาบอกพระเจ้าเปลี่ยนเธอนี่ไงเขาทำดีกว่าเปลี่ยนเธอ And every time when you get your hand dirty, you doing it, and they say, well, God, can you use someone else now? Because I'm doing it. นี่แหละ Not right. คือกิดิโอน This is the Gideon way, ผู้พิชิต the one who conquered. ที่ตลอดเวลาก็ฉันไม่เป็นอะไรดีเลย Every time in his life, he said, I don't have anything good at all. แล้วเราทำอะไรก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ And every time he lack of confidence. เหมือนซาร่าขึ้นเป็นนามภาษาอังกฤษ Just like Sarah, she leads the ตอนนี้ worship. ซาร่าก็ดีขึ้นแล้ว Her English is terrible, but now she's better. ตอนนี้ซาร่าบอกไม่สนแล้ว You said, I don't care about my รู้ English. เรื่องไม่รู้เรื่องช่างหัวมัน I don't mind whatever you better you understand me a lot. จะพูดได้แค่นี้อ่ะทำไม But it just praise the Lord แล้ว the ไม่ way she อายแล้ว did แต่ it. เนี้ย I'm no longer ฉัน shy. รับใช้พระเจ้า I'm serving the Lord. เขาก็ผ่านจุดนี้ไปได้ So now she can walk past through it, right? แต่หลายคนยังไม่ค่อยกล้าขึ้น But many people cannot even go up on there. ต้องดูซาร่าเลย Look at Sarah. ถ้าเขาขับรถได้แล้วว่าอะไรเส้นที่ยองเกอร์นี่นับถือเขาเลย Imagine if she passes the driving exam, we can give her a thumbs up. ยองเกอร์เป็นอะไรที่ยากที่สุด Yoga is very hard to pass the แค่ exam. ออกรถก็ตกแล้ว If you start the car and you go abruptly, ไม่น่าเชื่อว่าพระเจ้าปกป้องซาร่า you know the Lord God protecting her. เขาไปจนจบเลย She went round and she passed it. จนในที่สุดเขาบอกโพว่า And at the end, the officer said, "Oh, now you pull over." เขาบอกสระน้ำอยู่ไหนครับ I said, "Pull over. Where is the pool?" พระเจ้าจะปกป้องเขาให้เขาส่งมา Imagine she said, "Where's the pool that you want to go?" And the Lord God could protect her, make her pass. Man, ปกติเขาต้องอยู่ไม่ได้อยู่ก็ตกใช่ไหม See, if you lacking of the language,
gonna fail. เขาบอกคุณสมบูรณ์ไปสอนเขา Bruce, you need to teach her what's poor. No, maybe you teach her that is poor. Go over there. หมายความว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน See how the Lord God so great. เมื่อเราไปกับพระเจ้าไม่ต้องกลัว When you go with our Lord, we cannot be afraid. แต่กีเดียโอนเนี่ยมันกลัวขณะที่ทำอยู่นะก็ยังพูดตลอดไปแล้วว่าไม่ใช่ฉันเลย See when the Lord God called upon Gideon, and he said, he called him, and he said, it's not me, Lord, it cannot be me. เพราะฉะนั้นเขาสงสัยสี่อย่าง He doubtful in 4 things. สงสัยที่ได้แค่อย่างเดียว See that one thing that he also เราได้ doubted. หิวหรือยัง You hungry? Are you hungry? Not yet, right? Not yet. Let's go. Let's go. Then we will do 2. เขาสงสัยที่หนึ่งจบไปเลย This is number 1 that he doubtful. บทที่6ตั้งแต่ข้อ1ถึง13 Verse 1 to 13. พี่น้องดูในข้อที่บทที่6ข้อที่13 Chapter 6, verse 13. เราดูข้อที่13 13, right? โอเค Chapter อัน 6. นี้2 1, 2, 3. กิเดโอนจึงทูลท่านผู้นั้นว่าท่านเจ้าข้าถ้าพระเจ้าทรงสถิตกับพวกเราแล้วเหตุไฉนเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแก่เราเล่า และการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ซึ่งปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังว่า พระเจ้าทรงนำเราออกจากอียิปต์ไม่ใช่หรือแต่สมัยนี้พระเจ้าทอดทิ้งเราเสียแล้ว และทรงมอบเราไว้กับมือของพวกคนมีเดียนเขาเริ่มสงสัยก่อนละ See, the first thing the Lord God called upon him, and he started to doubt in this verse เขาเริ่มตั้ง 13. คำถามว่าถ้าก่อนนำปู่ย่าตายายเดี๋ยวนี้คงไม่นำแล้วมั้ง This is how he telling the Lord God that called upon him, and he said, well, before you lead us from Egypt, lead us out from Egypt. ในใจเขาคิดตลอดเวลาว่าพระเจ้าทอดทิ้งเราแล้ว So where are you now? Because you are letting us go, because we in this hardship. เพราะว่าเขาถูกศัตรูถูกชาติอื่นข่มเหงนานถึง43 ปี Because other nation do conquering them 43 years, or invaded and bothering them 43 years. เสียงเล่า43 ปีนานพอที่เขาจะลืมพระเจ้าไหม The elder, you think 43 years can tell them something that the Lord God let them go? เขาทุกวันก็เจอทุกข์ทุกวันก็เจอทุกข์ตั้งแต่เกิดมาจนอายุ43เจอแต่ความทุกข์ Imagine from the first day of your life, hardship. Until you're 43, it's still hardship. Nothing's better, Lord. กิเดโอนจำเหตุการณ์43 ปีที่เขาถูกรังแกมาตลอด Gideon remember 43 years of hardship that he has to go through. That's why he turned to the Lord God. Are you sure about this? ตลอดชีวิตเขามีแต่ความสงสัยอันนี้ Throughout his life, he doubted the Lord. พวกเราเคยสงสัยไหม Whether you ever doubt, พระเจ้ายังช่วยฉันอยู่ไหมเนี่ย you probably asking the Lord God, you still there helping me or ฉัน not? ก็ยังทุกข์ยากอยู่อย่างนี้ Because why am I still struggle? ปัญหาฉันยังไม่เคยแก้ได้อย่างนี้ Why is it my problem never been ปัญ solved? หาฉัน20-30 ปีแล้ว It's been 40, maybe some years already. เราเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าพระเจ้าจริงๆที่โบสถ์ยงเกอร์มีไหมเนี่ย Then you may ask God, you here with us in this youngest แล้ว church ก็มาอธิษฐานตั้งนานแล้วนะ that I've been praying to you for สงสัย many ยง years. เกอร์พระเจ้าหลับไปแล้วไปโบสถ์อื่นดีกว่านะ Maybe God, you are fell asleep, not here. You're not here anymore. ก็จะไปตะเวนทั่ว Maybe you go elsewhere. แล้วก็รอฟังเมื่อกี้เดียว But maybe you try to hear the word of the Lord พ God. ระเจ้าต้องการให้เขากลับใจจริง The Lord God wants repentant ๆ heart. พระเจ้า That's ไม่ต้อง why. การอิสราเอลแค่เสียใจไหมครับ God doesn't want them to feel bad about it, เ just สีย bad. ใจกับกลับใจต่างกันนะ You feel sad, it's not enough that the Lord God wanted it. แม่ปานี You think it's different, you feel sad เสีย and ใจกับบาปกับกลับใจกับบาปแม่ปานีคิดว่าต่างกันยังไง Prani, you think that you sad about your sin and you repent about the sin, it's just มัน different. ต่างกันยังไง You think it's different? What are the difference? เสียใจ When you sad about it, ทำไปแล้วแต่ไม่รู้สึกไม่ทำผิดเสียใจ so you just feel รู้สึก sad ว่าทำผิดแล้วเราเสียใจ because you did wrong. แล้วยังไงกับคำว่ากลับใจ So what is ก็ว่าจะไม่ทำ how about repent? ไม่ท Repent about sin. ำทำดีใหม่ เราก็ไม่ทำอีก เราก็ไม่ทำ หมายความว่าเสียใจแล้วเราไม่ทำอีกได้ไง กลับมาทำความดี So repent is like แปลว่า now เสีย you're ใจ sad แล้วกลับมาทำความดี and then you do good. แล้วจะกลับมาทำบาปอีกก็ได้ And maybe you come back to sin again. เพราะคำว่าเสียใจคำว่าเสียใจเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเขายังไม่หันหลังให้บาป See, when you say you're sad about your sin, meaning that you don't turn around so that your sin you no longer associate with กิน it. เหล้าไม่ดี Let's say
be drunk is not good. แล้วเราก็รู้สึกว่าเสียใจจังเลยที่เรากินเหล้าแล้วมันเนี่ย And of course, maybe last night you drank some, you know, you feel drunk, you เสร็จแล้ feel ว sad. เราพอมีโอกาสดีๆบอกขึ้นมาเรากลับมาเดินใหม่ Maybe occasionally, you know, when the party comes, let's do it with someone. แต่กับคนที่บอกว่าฉันขอกลับใจใหม่เลย Let's say for the one who said, I'm repenting from this drunkenness. ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันกับแก้วเป็นศัตรูกัน And the cup and the whatever it is, liquor, gonna be my enemy. เขาจะไม่ไปจับถึงว่ามีใครมายื่นให้ถึงไม่มีใครเอามาให้ถึงว่ากินต่อหน้าเขาก็เมิน Repenting hard for this type of action is that I'm no longer gonna be associated with it. สำหรับคนที่ติดการพนัน Let's say you addicted to gambling. แล้วเสร็จแล้วก็เสียเงินไปเยอะเลย And maybe you lose a lot of money. เสียใจจริงๆวันนี้มา I'm very sad that I came today. ฉันไม่น่ามาเลยแมวแต่ทักเลยออกบ้านนี่ And somebody tried to, you know, warn me, but I still come and lose. ฉันจะไม่มาครับ I'm not gonna come here anymore. แค่1 เดือนพอ And I'm gonna stop for 1 month to casino. แล้วถ้าได้กลับมาใหม่ And I'm gonna come อัน back. นี้ถือว่าเสียใจหรือกลับใจ Is that sad about it? Or you repent about it? ถ้ากลับใจเป็นยังไง If you repent about it, then โอ้ what? โหแพ้จนกระทั่งขายลูกขายเมียขายบ้าน Maybe you- ขายแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันรู้สึกมันกลับใจจริงๆเมื่อบุตรน้อยหลงหาย So it's like you know, a prodigal son. You know, you loses everything, and now I'm gonna turn back. ทำไมผมใช้ไปตรงนี้นาน Why is it I'm gonna spend more เพราะว่า time อิส here? ราเอลเสียใจตลอดแต่ไม่เคยกลับใจ See why am I like keep saying that Israelites sad about it, but they never repent. ทุกครั้งที่อธิษฐานพระองค์เจ้าข้าผิดไปแล้ว And every time they said, "Oh God, you know we are all ขอช่วย wrong. ด้วยอีกครั้งหนึ่ง Help us one more time." พระองค์ก็ส่งคนมาช่วย And every time when they ask, the Lord God help them. ในที่สุดเขากลับไปอีก And now they're going back. เขาจะดูในประวัติศาสตร์มันเป็น In the history, it's like that circle. ตลอดเวลา Sin and ดี no ดี sin, สักพัก sin, หนึ่ง no หลง sin. ไปดีสักพักหนึ่งหลงไปรับใช้พระเจ้าสักพักหนึ่งหลงไป See, you wander away from the Lord God. Now you come back. Now you circle round and round. พระเจ้าส่งคนมาช่วย See, the Lord God to send people to help. พี่น้องดูอิสยาห์ Isaiah 63 6. อิสยาห์อยู่ใกล้ๆกับสดุดีนะ It's near Psalm. เลย In the middle สดุดีลงมาเรื่อยๆอิสยาห์63 Isaiah 63. ข้อที่ 63. 9พิธีข้อที่ 9. 63 verse 9. 9ข้อที่ 9 1 2 1, 3 2, 3. พระองค์ทรงทุกข์พระทัยในความทุกข์ใจทั้งสิ้นของเขา และทูตสวรรค์ที่อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ก็ช่วยเขาทั้งหลายให้รอด พระองค์ทรงไถ่เขาด้วยความรักของพระองค์ และด้วยความสงสารของพระองค์ พระองค์ทรงยกเขาขึ้น และหอบเขาไปตลอดกาลพระองค์สงสาร See, the Lord God distressed about them. ดูสดุดี103ขึ้นไปข้างบน In Psalm 103. สดุดี103ข้อที่10 Verse 10. บทที่103ข้อที่10 Psalm 103, 10. 1 2 3 1, 2, 3. พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำต่อเราตามเรื่องบาปของเรา หรือทรงสนองตามบาปผิดของเราเห็นไหมพระองค์ไม่ได้เอาตามบาปของเรา He doesn't follow or whatever you deserve from sin. เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ยังทรงกิจโอนมาช่วยเขา He doesn't look at your sin, but he sent the one to come and help. เสร็จแล้วกิจโอนก็สงสัยพระเจ้าเลือกเขาทำไม And now look at Gideon point me where he thought, why you want to send me to เราถาม help? พี่ Go เชื่อ and help พี่ them. เชื่อทำไมพระเจ้าถึงต้องเรียกคนอ่อนแออย่างกิจโอน Let's ask here why God called upon the weaker one. Mean Gideon himself, he's very weak. เชื่อลองพูดสิ Why he called upon him? ทำไมต้องเรียกกิจโอน Why God called on Gideon? ไม่มีผิดไม่มีถูกเอาความคิดเห็น It doesn't have to be right or wrong. It does not. พระเจ้าปกติพระเจ้ามักจะเรียกคนอ่อนแอเพราะว่าพระเจ้าจะเขาเรียกอะไรนะสำแดงความเป็นพระเจ้า So normally แต่ว่า God พระเจ้าชอบเรียกคนอ่อนแอ would call on the weaker one so that the Lord God would show His power through the person. ทดสอบคนอ่อนแอเขาบอกทดสอบ Maybe the Lord God want to test the weaker one. คิดว่าทำไมพระเจ้าถึงเรียกเสียที่อ่อนแอ Why is it that the Lord God call on you that say you are weak?
เอาตัวละ Just ask yourself. พวกคนอ่อนแอจริง ๆ แล้วช่วยตัวเองไม่ได้ต้องให้พระเจ้าทำงานในชีวิต Most of the time when แล้วคนอ่อนแอเอาพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ย most of the time weaker one will cannot do anything for ที่ themselves. ว่าคนอ่อนแอเอาพระเจ้าไหมเนี่ย You think the weaker one เอา will พระเจ้าฉัน want God to lead them? ฉันไม่เอาฉันก็เป็นโรคหลายภัยไข้เจ็บหลายอันอย่ามาเรียกฉันเลยเอาเรียกคนแข็งแรงจากเฮียปิงเถอะ Maybe God will call on Ping. Maybe he's stronger. พี่สุมาลีพระเจ้าเรียกสุมาลี สุมาลี ฉันมีโรค108,900 Maybe Sumari, you have a lot of sickness. Why God want to call on you? ทำพระองค์เจ้าผ่านไปให้ป้าแอดเถอะเขาว่างๆอยู่ And I have so much sickness. Maybe give it to get ad. สุมาลีเมื่อพระเจ้าเรียกสุมาลี suiting. คิดยังไง Let's say if the Lord God call on you, Sumarin. อาจจะเป็นไปได้ เป็นการที่ทำอย่างนั้น Maybe it's possible. เดี๋ยวเขายกตัวอย่างเอาจริงเลย Maybe it's possible. นะแมรี่ Mary, นะแมรี่บอกโอ้ยฉันมีงานเยอะนะ maybe you said to yourself that I have a lot of หมด things, เวลาแล้ว a lot of things to do. ก็ต้องหาเวลา You have to find time. ไม่โยนไปให้เจี๊ยบนะ You don't want to pass to Chia, right? โอเคเอาดู1 โครินธ์ Let's look at together in 1 Corinth. โครินธ์อันใหม่แล้วนะภาพนี้ 1 Corinth New Testament. 1 โครินธ์บทที่ 1 Corinth chapter 1, 1ข้อที่26 26. 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่26ถึง29 1 Corinth chapter 1 verse 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 26 26 อ่านไปเรื่อยๆถึง29 to 29. 1 2 3 1, 2, 3. ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายจงพิจารณาดูว่าพวกท่านที่พระเจ้าทรงเรียกมานั้นเป็นคนพวกไหน มีน้อยคนที่โลกนิยมว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจ มีน้อยคนที่มีตระกูลสูง แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าโง่เขลาเพื่อทำให้คนมีปัญญาอับอายและทรงเลือกคนที่โลกถือว่าอ่อนแอเพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอายพระเจ้าทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่นและเห็นว่าไร้สาระเพื่อทำลายสิ่งที่โลกเห็นว่าสำคัญเพื่อไม่ให้มนุษย์สักคนหนึ่งอวดต่อพระเจ้าได้เห็นไหม You see it? พระเจ้าเลือกเราทั้งที่ไม่มีอะไรดีเลย The Lord God would choose the one who weaker. เลือกเราที่มีโรคภัยไข้เจ็บ Will choose you because you have sickness. มียูพาบอกว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันเป็นสาวๆแล้วนะ And you pass it, I'm at the age where I cannot do anything ฉันก็ anymore. ขึ้นสับเวย์ไม่ไหวแล้ว I cannot ride the subway ถ้า anymore. จะไปไหนเอาเบนซ์มารับฉันหน่อย But if you're gonna go anywhere, you have to, get Mercedes-Benz and อย่างนี้ pick บ me อก up. โอ้ยฉันก็ไม่ไหวแล้ว And Mian also said, I cannot walk anymore. ฉันตอนนี้มีตาข้างเดียวใช่ไหม Now I have only one eyesight. วันที่สองข้างเดียว So one eyesight only. แล้วนี่ก็เพิ่งไปผ่ามา And now another side just got operated. ฉันก็ลำบากนะ So I'm very hard, my life is แล้วพระ hard. เจ้าบอกว่าเมียฉันจะเลือกเธอ But let's say if the Lord God said, I want to choose you, เมีย Mian. ให้เหตุผลว่าพระเจ้าจะเลือกเธอ And you give him a reason why not. แล้วให้เหตุผลพระเจ้าว่าอย่าเรียกฉัน Give him a reason why สา not. มข้อ Three of แล้วพระ them. เจ้าจะไม่เรียกเรา If you give him good reason, then he's not gonna call on you. เลือกอ่ะแล้วเราไม่มีเหตุผลเลยนะ So you should not have any reason why not, right? เพราะฉะนั้นนี่บอกชัดว่ากิเดโอนเป็นคนที่อ่อนแอแต่กิเดโอนก็ยังถูกเรียก See when Gideon himself, he's like nobody. He's so shy, but still the Lord God called upon him. ครอบครัวของกิเดโอนนับถือพระบาอัน Gideon himself, his household, worship Baal. มีแต่เขาคนเดียวที่รู้จักพระเจ้า The whole household worship Baal, เพราะฉะ but นั้น except ตลอ him. ดเวลาบทที่ 6 ข้อที่ Chapter 6, verse 15 เรา 15. ดูผู้วินิจฉัยใช่ไหม Back to Judges มา 6:15. ไปไหนละวินิจฉัยบทที่ Judges 6 ข้อที่ 6:15. เมื่อเราอ่านตรงนี้เราอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไร When you read up to this, you're gonna be like, why? ข้อ 15 อ่านพร้อมกัน Verse 15, read together. กิเดโอนจึงกราบทูลว่าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะช่วยอิสราเอลได้อย่างไรดูเถิดตระกูลบิดาของข้าพระองค์ต่ำต้อยที่สุดในเผ่ามนัสเส
และตัวข้าพระองค์ก็เป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดในครอบครัวของข้าพระองค์หมายความว่าไง What does it mean when he said that I'm the little one? I'm the one who's nobody เขา in บอก my ว่า clan. ครอบครัวบิดาต่ำต้อยที่สุด See, in my household, I'm the one who lowest. เพราะว่าพ่อของเขานับถือพระบางอันแต่ลูกนับถือพระยาเว See, he's the one who worship Yahweh, but the rest of the family, his father and everything, worship Baal. อย่างอาเซียเนี่ย He the lowest one. เสียครอบครัวของเขาครอบครัวเป็นพุทธหมด Like his family are Buddhists. เสียคนเดียวเป็นคริสเตียน Sia is the only one who worshiping the Lord เพราะฉะนั้นเมื่อ God. เรียกเสียบอกฉันไม่เหมาะสมนะพ่อฉันครอบครัวฉันเป็นพุทธหมดเลยนะ Maybe the Lord God call upon him and he will say, you know, all my brother and sister, all my father are Buddhists. พ่อฉันเป็นคนที่แบบเปิดบ้านนั่งเข้าทรงเข้าเจ้าด้วยนะ And maybe my house is full with this, like, you know, you name it, and we have it. แล้วฉันมารับก็ยังไม่รู้ว่าทำไมกิโดเขารับชื่ออยู่คนเดียวนะ I don't know why. I didn't research about it. Why Gideon is the one who only one เขาก็เลยให้ that worshiping the เหตุผล Lord กับ God พระเจ้าบอกพระ in เจ้า his household. ฉันไม่เหมาะสมเพราะตระกูลฉันไม่เหมาะสมพระองค์เป็นเรื่องตระกูลที่เกิดมาปู่ย่าตายายเป็นคริสเตียนดีกว่า The way he says, my clan, and you pick me from my clan, I'm not deserved to serve you because you should pick the one who wholeheartedly for the Lord God, whole family. เพราะฉะนั้นเขาเลยปฏิเสธโดยอ้างว่าบ้านของเขามีปัญหา He refuses for the Lord God to call upon him that my household have problem. เพราะฉะนั้นพระเจ้าก่อนจะใช้เขาพระเจ้าใช้ทำยังไง See, before the Lord God can use him, that how he has to convince พระเจ้า him. จะลองดูว่าเขาจะทำได้ไหมก่อน How the Lord God will convince him. This is how he พ tests ระองค์ him. บอกกิเดโอนคืนนี้นะไปพังพระที่บ้านของเจ้าให้หมดเลย This is how the Lord God want to test his faith. Say, tonight, Gideon, this is what you have to do. You go back to your house and destroy this Baal. แล้วบ้านของเขานะพระบาอันเนี่ยมันมีไม้ของเสาไม้ของอัชเชรา And Baal always come associated with Asherah poles. เป็นศาลเจ้า It's like you know, something that they เพราะว่า worship. พระบาอันภรรยาก็คือพระอัชเชรามันจะอยู่คู่กัน So Asherah and Baal is like a husband and wife. God, like. พระเจ้าไม่ได้บอกว่าคืนนี้พระเจ้าไม่ได้บอก So God didn't say เขาบอก tonight. ว่าไปทำลายพระที่บ้านของเจ้า What the Lord God said to Gideon, you go back to your home and destroy this too. เอาเสาไม้ของพระอัชเชราเนี่ยเอามาเป็นฟืนเผาพระบาอัน And you use a cherub poles, which is made out of wood, and made that as a burning fuel. ซึ่งเป็นเครื่องแบบบ้านของเขาห้องพระของเขาเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แพงมากใหญ่มากดีมาก Use those wood to burn all these gods of Baal. แต่ว่าทำไมกิเดโอนถึงไปกลางคืน Why is it that he go at night? เพราะว่าให้พ่อหลับก่อน Because he wait until his dad fall asleep ทุกคนใน first. หมู่บ้านหลับก่อน Let's everyone fell asleep, then he'll go. เผาเสร็จแล้วจะไม่รู้ว่าฉันเผา So that when he burned them all, nobody would พ่อ know บอกว่า I did it. เผาเสร็จแล้วยืนตรงนั้น The Lord God said, when you burn them all, you stand right there. แสดงว่าเขาเชื่อฟังดีเลยเนี่ย You think that he followed instruction or not? เชื่อฟังแต่ก็จะหาวิธีเลี่ยง You think he followed the Lord God instruction? พ่อบอกให้ไปเผากลางวันหรือเผากลางคืน Oh, the Lord God said, go out there and burn them all and stand right there. But he didn't. He go แต่ at ที่นี่ก็คือว่าอะไร night. กลัวพ่อจะแช่งเอา He afraid that maybe his dad might did something to him. เดี๋ยวพระเจ้าบอก Might ว่า do เสี something ย to him. อาทิตย์นี้ไปบอกกับพ่อเลยว่าพ่อต้องกลับใจบ้างเกินไป Maybe the Lord God said, see, you go and tell your dad, you have to repent. เสียบอกว่าโอ้ยอย่าเลยอาจารย์ And see, maybe like he didn't, a man, you know, might not be. รอพ่อมอบมรดกก่อนดีไหมอาจารย์ Can you wait until my dad give my inheritance and แล้ then ว I'll เดี๋ยวจะ tell ไป him? ว่าเขาอะไร And then I will tell him. ช่วงนี้อย่าเลย Not พ่อ now. กำลังจะคิดว่าจะแบ่งให้ใครเท่าไหร่ Maybe my dad is thinking, you know, how much I'm gonna get. เสียอาจจะคิดแล้วคิดอีกคำสั่งพระเจ้านะ But maybe it's coming from the เพ Lord. ราะฉะนั้นพระเจ้าอยากจะลองใจดูว่ากิเดโอนถ้าพังที่บ้านเขาได้ก่อนถึงจะเอามาพังกับอิฐของพังพวกศัตรู See, the Lord God want to test upon Gideon's life that you have to go and destroy the gods in your household first. ผมก็ชอบพึ่งเหมือนกันนะ I like Pug. พึ่งมาเป็นคริสเตียนปุ๊บโทรศัพท์ไปบอกแม่เลย I like the way she is. Once she converted into Christian, you know, follow Jesus Christ, she pick up the phone and เขารู้ call. เลยว่าแม่ยังอยู่ไกล And because she know that mom is far away. โทรศัพท์ด่าใครก็ว่ารู้ See, if she would say something, she put the phone down and then go ahead, say จริงๆ something. พึ่งเขามีน้ำใจนักเลงนิดหน่อย Well, no, she's brave, เสียก็สุภาพเป็นไง and but on the other hand, the husband is very, very gentle gentle. พึ่งบอกแม่หนูไปคริสเตียนแล้วนะ
See ต้องตะวันแน่ก่อน how เพื่อนคอหรือเปล่า Mom I'm already Christian okay แม่ยังไงก็ตามนะคิดเสียงก็ดีนะแม่นะ so whatever it is Christian is good no mom แม่บอกแม่ก็ช็อกนิดหน่อย and mom kind of in shock you know อัน what นี้ you ถ้า say ลูกไหนลูกก็อยู่ไกลแล้วดีอะไรก็ดีเถอะ so since she is far away from her I think whatever that you believe in I think it's all good right โทรไปบอกส้มน้องพี่เป็นคริสเตียนแล้วนะ and now she called upon Som which is her sister I'm already Christian น้องก็ช็อกเหมือนกัน and of course the sister also บาง shocked พระบุรุษเราไม่มีใครเป็นคริสเตียน and she said no one in our household ever be Christian แล้วน้องก็ฉลาดมาก and her sister is very smart ไม่เป็นไรก็เป็นคริสเตียนก็ได้แล้วพระเลี่ยมทองให้หนูอะไรกัน so she was fine because the way Buddhists is they have idol which made our girls say it's okay you can become Christian but give me ไป that แล้วคริสเตียน idol ไปเรียนตั้ง10 บาททองคำ because the idol made our gold you know real gold 24K แล้วเขาก็เอาไปที่จริง so she took it แต่พึ่งก็ยังไม่หยุดนะ but she never stopped there she ประ didn't กาศ stop กับ there น้องตลอด she proclaimed the Lord Jesus Christ for her พึ่ง sister ตอนนั้นจะเหมือนสารานิดหน่อย and Pung at the time was just like Sarah a มัน little ชอบ bit ถ่ายเฟซบุ๊กส่งนายส่งเฟซบุ๊กส่งไลน์ส่งไว้ตลอดเลย so she took picture and post online you know and all that จนกระทั่งน้องเขารับเฟซบุ๊กออนไลน์จนรับเชื่อ and then every time when the sister looking up like you know in like Facebook and all that and she became you know จนเดี๋ยว follower นี้ of Christ น้องเขาเชื่อ and she doing that until her ห sister นีไปรับศีลที่โบสถ์ Believer ในอุดร and then she went to Udon แล้วกลับมาบอกแม่ว่าหนูรับศีลแล้วนะแม่ and went and baptized in Udon which is another พ่อ province แม่เขาตุ๊บอกจ้องตัวเลยลูกฉันทำไม and she came and tell her my sister came and tell mom and dad said now I'm a believer and mom can't take it แม่บอก I can't take it ฉันทำอะไรผิดถึงลงโทษฉัน what is it that we did wrong that's why you ทำ walk ไม away ลูก from ทั้งสอง us คนออกไปจากทางของศาสนา why is it both of both of our daughter walk away from our religion เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของกิเดโอน this is Gideon life พระเจ้าบอกว่าทำลายที่บ้านก่อนแล้วถึงจะมาช่วย the Lord God want to test him said you go and destroy the gods in your household first and then you can come and save ถ้า people ยังกลัวพ่ออยู่อย่ามารับใช้เลย if you are afraid of your father and mother you cannot serve เพ the ราะฉะนั้นพระ Lord เจ้าจะหลอกลวงเขาที่ทำไง the Lord God want to test your faith เขาเผาจริง and he went and burned them all ๆพ่ออาจจะถือมีดออกมาเลย maybe the father come with a knife yo who did that มันคงจะเป็นอย่างนั้น maybe it's like that แต่ทูตสวรรค์โดนใจพ่อเขา but see the thing is that the angel of the Lord God came be with him พ่อไม่เอาเรื่องลูก the father didn't even one bit come and destroy ปรากฏว่า Gideon ชุมชนจะเอาเรื่อง but the thing is the father well you know you okay with my son but the whole society want something นั่นเป็นที่ที่ฉันจะไปหาพระบาอัน because everyone want to come and worship Baal in his ทุกคน household ถือทอนถือมีดจะมาฆ่ากิเดโอน everyone in the tribe in his tribe come and you know want to kill พ่อ him เขาบอกหยุด and the father came and said กิ stop เดโอนงงเลยพ่อมาห้ามเขาได้ไหม and Gideon is so surprised that the father came and tried to protect him เขาบอกว่าถ้าพระของเจ้าเก่งจริงทำไมถูกทำลายได้ล่ะ so he came and protecting Gideon if your God is so true why is it being ถ้า burned สมมติพระบาอันจะมาใช้งานทั้งสองคนถ้าเก่งจริงมีฤทธิ์จริงทำไมกิเดโอนถึงทำได้ทำไมเขาไม่เสกให้กิเดโอนตายล่ะ if Baal and Asherah are so powerful why is it they're dying right now in the fire เสร็จแล้วทิพย์ถูกก็เงียบ and everyone else so silent เสร็จแล้วพ่อก็ฉลาดพูดต่อย and the father smiled and he continued saying ถ้าจะเอาเรื่องก็ให้พระบาอันกับอาชาราหาเรื่องไม่ได้อยู่เพราะเขาเป็นคนถูกทำลายให้เขาไปตั้งศาลหาเรื่องเขาเอง so if you want to come and against my son you go and ask your gods and come against his God เห็นไหมพระเจ้าให้สติปัญญาพ่อ see the wisdom do come from the Lord God through the Lord God to his father แทนที่พ่อจะห้ามพ่อกลับได้รับการที่ทูตสวรรค์เนี่ยทำงานในใจ instead that he come and conquer he come and raise up on Gideon but he came and protecting Gideon instead อ่านเรื่องนี้ไปถึงเสียน่าจะโทรกลับไปบอกพ่อเลย you know when I read up on this maybe you know let me decide no ชมพู่นี่บอกใช่ไหม สับเลยไหม ชมพู่นี่บอกทั้งหมดแล้ว well Chompu you already told your mom and dad right maybe it's still some พี่อาบอกยังพ่อไปที่เซนแล้วนะ and you already told your parents right แล้วกันพ่อครับพ่อแม่นี่ยัง and you already lead your parents บอกแล้วค่ะ แต่เขาโอเคอยู่ you already told them right they're okay เท่ากับเป็นของเราว่าถ้าเกิดเรากลับไปเราจะไปอยู่ตรงไหนถ้าที่บ้านนะ อ๋อถ้ามีวัดมีอะไรต่างๆ but our mom and dad kind of careful that what if because everyone's still Buddhist when you come back home how you gonna be associated with them เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ของกิเดโอนให้เราเห็นว่า
กิดโอนเป็นชีวิตเหมือนพวกเราเลย Gideon's life is just like you and me. เขาไม่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง He doesn't have strong faith. เขาไม่มีความกล้าพอ He's not brave enough. สิ่งที่พระเจ้าทำมาก็คือพระเจ้าอดทน The only thing that God doing upon his life is he endure in his life. เขาถามพระเจ้าถ้าพระเจ้าใช่จริงนะเดี๋ยวฉันจะกลับไปเอาพวกเครื่องพวกแกะพวกแพะพวกแป้งต่างๆนะเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ที่แท่นแล้วขอพระเจ้าส่งไฟมาเผาให้มันเครื่องพวกเครื่องถวายบูชาให้มันจุดไฟติดขึ้นมา So, well, the Lord God be patient with him, even though he asking the Lord God, well, if it's literally you, God, he bring fleet out there. If I let it out there, it should be water until drop underneath. เพราะฉะนั้นเขาบอกพระเจ้าบอกโอเคไปเตรียมอุปกรณ์เลยแล้วมาที่แท่นแล้วฉันจะเผาให้ดูว่าฉันคือพระเจ้า And he said, once that happen, I'm gonna burn that offering for you to see that I'm real กิ God. เดโอนกลับไปเตรียมตัวอีก1 ชั่วโมง And Gideon went home about an hour and he prepared himself. ยังบังอาจบอกให้พระเจ้ารอก่อน And he said, 1 hour had passed. God stop. พระเจ้าเนี่ยพระเจ้านี่ถ่อมมากเลย See, our God so humble. พระเจ้าบอก Our God. โอเคฉันจะรอเธอ And our God so humble is saying that, well, I'm gonna และ wait กิเด for โอน you. นี่เหมือนเด็กเลยกลับไปที่บ้านเลยเอาแป้งมา1 เอฟาคือ17 ลิตรแป้งก็เอาไปทำให้คนกินได้4 วันก็เอามาแล้วก็เอาเครื่องอะไรต่างๆวางพระเจ้าถ้าพระเจ้าเรียกฉันไปทำงานจริงขอเผาเครื่องเผาบูชานี้ให้ดูเลย So he went back home, prepare all the bread, all the flour and everything, and bring all this burnt offering and the fleet and everything, put it on the altar and said, God, he did all that. And he told God, now you can burn it. พี่ต้องอ่านข้อที่17 Verse 17, บทที่6นะ chapter 6, ใน 17. เที่ยงเราเนี่ยบทที่6อ่านต่อข้อที่17ไปเรื่อยๆเราจะเห็น If you're gonna see in verse 17 and on, you're gonna see all this back and forth. 1 2 3 1, 2, 3. เขาก็ทูลพระองค์ว่าถ้าบัดนี้ข้าพระองค์เป็นที่พอพระทัยพระองค์ขอพระองค์โปรดให้ข้าพระองค์เห็นหมายสำคัญว่าผู้ที่พูดกับข้าพระองค์คือพระเจ้าเองขอพระองค์อย่าเสด็จไปเสียจากที่นี่จนกว่าข้าพระองค์จะกลับมาและสั่งและนำของมาตั้งถวายต่อพระพักตร์และพระองค์ตรัสว่าเราจะคอยอยู่จนกว่าเจ้าจะกลับมากิเดโอนก็กลับไปที่บ้านจัดลูกแพะตัว1กับแป้งเอฟา1ทำขนมไร้เชื้อเขาเอาเนื้อใส่กระจาดส่วนน้ำแกงใส่ในหม้อนำสิ่งเหล่านี้มาถวายพระองค์ที่ใต้ต้นก่อหลวงและทูตของพระเจ้าบอกเขาว่าจงเอาเนื้อและขนมไร้เชื้อวางไว้บนศิลานี้เทน้ำแกงราดของเหล่านี้กิเดโอนก็ทำตามแล้วทูตของพระเจ้าก็เอาปลายไม้ที่ถืออยู่แตะต้องเนื้อและขนมไร้เชื้อและมีไฟลุกขึ้นมาจากศิลาไหม้เนื้อและขนมไร้เชื้อจนหมดแล้วทูตของพระเจ้าก็หายไปให้พ้นสายตากิเดโอนก็ทราบว่าเป็นทูตของพระเจ้าจริงกิเดโอนจึงพูดว่าข้าแต่พระเจ้าบัดนี้ข้าพระองค์เห็นทูตของพระองค์ต่อหน้าโอ้โหดูเสร็จพระเจ้ารอ1 ชั่วโมงให้ไปเตรียมตัว You follow all this because he prepared for 1 hour all this bread, unleavened bread and everything, a burnt offering and everything. He left it there. แล้วถือว่า Now the Lord เขา God. เชื่อหรือยัง Now you think that he believed? Now the fire is ยั there งโอ้โห from the angel of the ถ้า Lord. อ่านข้อสอบที่อ่านก็เชื่อนานแล้ว If you see the fire coming out, you should believe right ไม่ away. เชื่อ Right? ข้อสอบพระเจ้าอย่างนี้ไม่เชื่อ No. เชื่อ100%หรือยังเนี่ย You think that 100% that Gideon believed that this is real ขนาด God? นี้เชื่อหรือยัง You think that he believed ถ้า 100%? พวกเราเชื่อหรือยัง You think that you believe 100%? ซาร่าจะขอคือแบบขอ จะเอาหลายครั้งเหรอ You're gonna see more sign? เอาหลายครั้งแล้วครั้งเดียวทำไมไม่พออ่ะ Why is it not enough? One sign is not enough. ครั้งเดียวยังไม่พออีกเหรอ Why is it not enough? One time of sign that the Lord God provided him. Is ไป that แล้วพอ enough? ยัง You think it's enough? ของแอนก็ต้อง2 ครั้ง โอ้โหตั้ง2 ครั้งเลยเนี่ย So Sarah and Ann, they need 2 more ใจ time. ในตัวเองแล้วก็พี่ควรว่าต้องขอแบบสัก3 ครั้ง เขาสักษา So Sarah need มัน 3. เรียนแบบกิเดโอนดีกว่า You try to walk the same footstep as แต่ Gideon. ว่าส 3 มาชิก times. เราส่วนใหญ่ต้องขอ3 ครั้ง See, maybe in our family here, maybe we need 3 มี times. ใครขอครั้งเดียว Test is the Lord God มี 3 ใครขอครั้ง times. เดียว How many people with just 1 time enough? พี่น่าจะใจถึงตั้งหัวข้อนี้ That's why, Jan, maybe, it's just happened to ได้ me. ยินไหมตั้ง3 ครั้งแล้ว Can you hear me 3 times? Can you hear me? Can you ไม่ hear พอ me? เหรอ It's not enough when the Lord ทำไม God พระ call เจ้าเรา upon ไม่ you. ยิ่งใหญ่ต้อง3 ครั้งถึงยิ่งใหญ่ The Lord God call upon you 1 time. He's great enough. เพื่อให้แน่ใจอาจารย์ว่าพระ
พระเจ้าแน่ใจหรือเราแน่ใจ ให้เราแน่ใจว่าพระเจ้านำเราไปจริงไหมอะไรแบบนี้ you want assurance. You want assurance. That's มีใครคิดว่าครั้งเดียวจะอย่างนี้พอแล้ว how many people just one time enough? 1 1, 2, 3, 4, 5. 4 5จะครั้งหนึ่งคำว่า2 ครั้ง How many people 2 times? แล้วจะถวายทั้งหมด Then you're gonna, ไม่ give ได้ the ยก law. ได้เนี่ยโอเคคำว่า3 ครั้งจะ 3 times. 1 2 3 3 times. Test the Lord God 3 times. โอเค Okay, good. เอา3เขาจะให้3 Well, if you ask 3 times, the Lord God have patience. แต่ว่า for แต่ you. ละ3เนี่ยเราเจอหลายอย่างแน่ But I'm rest assured. If you ask 3 times, something really. เราจะต้อง Between เจออะไร those ที่ 3 หนัก times, you're gonna find แทน something ที่จะ else. เจอหนักครั้งเดียว Instead of 1 time, อาจารย์ใจ enough, มาต่อ and ให้ then เรา you go. อาจารย์ใจมาต่อให้เราแต่ว่า I'm gonna come to กิ you, โอน right? ขอ3 Gideon tested the Lord God 3 times. อันแรกก่อนอันที่2เขาบอกว่าเอาขนแกะไปวางไว้ข้างหน้า แล้วให้ขนแกะเปียกน้ำพื้นดินแห้ง The first time he tested the Lord God, he put the fleet in the ground, on the ground, and let it be wet. พอถ้ามาขนแกะเปียกน้ำหมดเลยดีมาได้เป็นชามเลยนะแต่พื้นดินแห้งหมด And second time that he tested the Lord God, he put the fleet there, let all the dewdrop be surrounded, and that fleet dry. เข้ามาศาลาจริง And ไหม he just like แต่ Sarah, ข้อที่3 and he just says like Sarah. No. Let's ask ที third นี้ time. กับการเอาพื้นดินเนี่ยน้ำแฉะเป็นโคลนเลย แต่หนังแกะแห้งสนิท And the third time that now everything else wet, but the fleet dry. แม่สุพระเจ้าให้ Of course. ตื่นมาโอ้โหพื้นดินเป็นโคลนเลย And the surrounding หนัง that แกะ fleet is แห้ all ง wet, สบาย and มาก that fleet is all dry. พระองค์ก็ให้เขาอดทนให้เขายอมจน The Lord God patient with him, endure until he พระองค์บอกว่า okay. บัดนี้เจ้าจงไปช่วยอิสราเอล Now he said, now it's the time. Now you believe, right? Let's go and help Israel. กิเดโอนเริ่มเชื่อพระเจ้ามากขึ้นแล้ว Gideon have more faith in the Lord. แท้จริงกิเดโอนเนี่ยเป็นคนที่เชื่อแต่ว่าความเชื่อเขาไม่ค่อยแน่นอน In fact, that Gideon himself had faith, but it's not ตอน strong. นี้เขาเชื่อแล้วว่าพระเจ้าไม่มุสา Now he know that this God never lied. เพราะฉะนั้นความจริงถ้ากิเดโอนเนี่ยเชื่ออย่างตามองเห็นชื่อของเขาจะไม่ถูกจดในฮีบรูบทที่11 Imagine if Gideon faith is by his faith is like by his sight, then his faith his faith not gonna be recorded. หลังจาก3 ครั้งแล้วความเชื่อของเขาเนี่ยไม่ต้องเห็นด้วยตาเขาก็เชื่อ Because after that, then his faith without eye seeing it, he have believed. เพราะฉะนั้นใน He believed. ฮีบรูบทที่11ก็เลยบันทึกความเชื่อของเขา Hebrew 11 recorded about Gideon's faith. บอกว่าความเชื่อฟังโดยไม่คำนึงถึงตามองเห็นนี่แหละคือเชื่อ See, faith shall be faith that without eye seeing, แล้วเมื่อพระเจ้า no ใช้ sight have seen. ไม่มีคำถามพระสติปัญญาของพระเจ้า You should not see, no sight have seen, then the wisdom of the Lord แล้ God. วถามพระเจ้ารู้จริงไหมที่จะแก้ปัญหา The wisdom of the Lord God is so high up that you don't have to ask, is that ปัญ true? หาของหนูซับซ้อนมากนะ That my problem is so, พระเจ้าจะแก้โจทย์หนูได้ไหม whether you can solve my problem is, นี่คือความเชื่อที่ตั้งข้อสงสัยพระสติปัญญาพระเจ้า see, faith with this doubtfulness is always, are you sure, are you sure? และความเชื่อคือไม่โต้แย้งต่อแผนการพระเจ้า And the faith shall be the one that you should not go against the Lord. อ่านภาพปีทั้ง2 ตอนแล้วพอ Let's read 2 passages. อ่านอิสยาห์40 ข้อ 13 Isaiah 40:43. อิสยาห์อยู่ไหนเอ่ยอยู่ใกล้ๆกัน Isaiah 40. มาสิจะมาให้สารมากอิสยาห์บทที่40ข้อ13 14 13, 14. Yeah. Chapter 40. Chapter 40, 13, 14. 13 14เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามพระสิทธิปัญญาพระเจ้า You should not ask whether how omniscient the Lord God or how wise the โอเค Lord God 1 is. 2 3 1, 2, 3. ผู้ใดได้กำหนดแก่พระวิญญาณของพระเจ้า หรือเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ให้คำแนะนำแก่พระองค์พระองค์ทรงปรึกษาผู้ใดเพื่อพระองค์จะทรงรู้แจ้งและผู้ใดจะสอนทางแห่งความยุติธรรมให้พระองค์และสอนความรู้แก่พระองค์และจะสำแดงให้พระองค์เห็นทางและความต้องใช้ใครจะกล้าสอนพระเจ้า Who can teach the Lord God when He's already up there?
นะดูโรมบทที่ This wisdom. 10โรมบทที่ Roman 11พระพี่ใหม่แล้วนะ 11, New Testament. โรมบทที่11 Roman ข้อ 11, 34 34. ถึง36 34 to 36, 11, 34, 36. 34 35 36 34 1 2 34, 35, 36, 1, 2, 3. เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยของพระเจ้า หรือใครเล่าเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ หรือใครเล่าได้ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่พระองค์ ที่พระองค์จะต้องประทานตอบแทนแก่เขา เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์ โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบไปเป็นนิจเพราะฉะนั้นการอย่างรู้ของพระเจ้าโยบบทที่ 11 Job 11. See, the knowledge of the Lord God is so profound, so deep, so wide. You don't need, he doesn't need any เมื่ออ่าน concept. ตรงนี้แล้วต้องอ่านโยบ11 เปิดยากหน่อยโยบอยู่ใกล้ๆกับสดุดี When we read this, we have to read Job. เปิดสดุดีได้ก็เปิดโยบเจอ Job 11, 11 ข้อที่ verse 7. Job 11, 7. 7 ข้อ 7 Verse 7. Job 11, 7. 1 2 3 1, 2, ท่าน 3. จะยังรู้สภาพของพระเจ้าได้หรือ ท่านยังรู้องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้หมดหรือ เห็นไหมเราไม่สามารถที่จะค้านแผนการพระเจ้า เราไม่สามารถถามว่าพระเจ้าปัญหาหนูซับซ้อนนะ ทุกสิ่งพระเจ้ากระทำด้วยสติปัญญาที่หาทิฏฐิไม่ได้ See the mystery of the Lord God, so that why should we ask him when he know them all? ทำไมกิเดโอนถึงความเชื่อหวั่นไหว Why is it that his faith, Gideon faith, พระ is เจ้า so ที่ shaken? พระเจ้าเรียกว่าบุรุษผู้กล้าหาญเขาจะช่วยกู้อิสราเอลจากคนมิเดียน See, when the Lord God called upon this man, a braveful heart man, that he gonna save Israelites. และในที่สุดแล้ว He's brave. เขาสามารถรับใช้พระเจ้าได้ But yes, he brave. He be able to serve the หลัง Lord จาก God. เขาไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า Even though he didn't hear the หรือ Lord. ได้ยินก็สงสัยพระเจ้า Maybe he heard the Lord and then he still มันก็ doubtful. พยายามทดสอบพระเจ้า Maybe he still want to test the Lord God before he ขอบ believe. คุณพระเจ้าที่พระเจ้าถ่อมตัว We have to give thanks to the Lord. The Lord God up there, so humble. พระองค์จะรอเสียบเมื่อไหร่จะทำสักที He humble and wait patiently for see when you gonna do this. กี่ปีแล้ว How many years? จะเริ่มหรือยัง When you gonna start? เสียบอกขออีก1 ปี And maybe sister, let's wait one more เขาบอก year. โอเค1 ปีก็ให้1 ปี God said, you want to wait one more year? Let have 1 year. พระองค์อดทนกับเรา Oh, he patient พ with ระองค์ต้อง you. การให้เราเข้มแข็ง He want you to be stronger. และพระองค์ต้องการให้เราได้ยินเสียงพระเจ้า And he want you to hear him. แล้วก็พระองค์ก็จะประทานกำลังและสิทธิปัญญาให้กับเราทั้งหลาย When he wait for you patiently, he want to provide you wisdom. เมื่อไหร่ก็ตามพระเจ้าเรียกเรา Whenever he call upon you, เมื่อเรามีปัญหา when you have problem, เราต้องอย่าลืมว่าพระเจ้ามองเราอยู่ you have to remember that the Lord God look upon you. เมื่อมีปัญหาอย่ามองตัวเอง When you have problem, don't just look at yourself and your ทุก problem. ครั้งเมื่อเรามีปัญหาเราจะมองตัวเอง When you have problem, you always look at yourself. เราจะโกรธตัวเอง You're gonna be mad at เรา yourself. จะโกรธคนรอบ You're ข้าง gonna mad เรา surrounding. จะโกรธทุกอย่าง You're gonna mad about everything. สังเกตไหมครับว่าเรามีปัญหาเราจะโกรธไปหม You ด ever wonder that's happened to you? อย่างชมพู่เนี่ย Like Chompu. เวลาโมโหขึ้นมาโกรธให้แม่ง When she mad, she gonna be mad at surrounding with his pain. ทำไมเมื่อคืนก็ไม่รับฉัน Why is it that you not come pick me up? ฉันขอถึง5 ครั้งแล้วนะ I was calling you 5 ฉันยืน times. ขอรถเมย์อยู่ตั้งนาน I just waited here at the bus พ stop. อกลับมาถึงใส่ให้เป้งเลย So every time when Ben came and then she's right there. ฉันทำซาลาเปาอยู่ And Ben will probably answer, I'm doing, the bun for ที่โบสถ์ you. ไม่มีซิกโน Because in the church we don't have signal, so I can't pick up my phone. กอดตัวเอง Of course, man, อาจารย์เลยบอกว่าแปลน้ำไป And the pastor said, Chompu, go take shower. เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาอะไรก็ตาม Whenever there's a problem, อย่ามองที่ตัวเอง don't look at yourself. ใ
ให้มองที่พระเจ้า But look at the Lord. อ๋อพระเจ้าขอบคุณที่ให้หนูยืนรอ You look at the Lord. You look at the Lord and you should give thanks, Lord. Thanks that I'm saved in that bus stop. ขอบเทเรซาบอกขอบคุณพระเจ้าที่ขบวน9ขบวนมาฉันยังไม่ได้ขึ้น And for Teresa, saying to the Lord God should be like, thanks God, even though nine trains passed, but none of them are mine. กำลังจะมาโบสถ์พระเจ้า But ข้า I thank ทำไม God. 9 คันถึงให้ฉันยังไม่ได้ขึ้น And you should ask the Lord God, well, maybe she asked the Lord God that, well, I want to come to worship you, but why 9 trains come? พอมาถึง But it doesn't work. มาถึงก็บอกไม่แสนจังอย่างนี้แต่ทำไม9 คันยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ย But if she would have complained, God, why 9 train passes, man, and none of them are ฉะนั้น mine. สังเกตไว้เวลาเรามีอะไรเนี่ยเราจะมองตัวเองมองตลอดเลย Have you ever noticed when problem come, you look at yourself rather than look at พระองค์บอกว่าสิ่งใดที่พระองค์ใช้เราไปทำถึงแม้เกินความสามารถอย่ามองตัวเอง When the Lord God want to call on you and uses you, maybe beyond your ability. ทุกครั้งมีปัญหาอย่ามองตัวเอง Every time there's a problem, don't look at that ไม่ต้องม problem. องลูกหลานเหลนไม่ต้องมองสามีภรรยาไม่ต้องไปมอง Don't even look at surrounded the problem, which is your household and your son and daughter, whatever. เพราะฉะนั้นกิเดโอนที่เขาล้มเหลวเขาก็มองตัวเอง Gideon, he failed because he looked at จน himself. กระทั่งพระเจ้าช่วยเขาจนเขาไม่มองปัญหา Now the Lord God helped him so that he no longer look at himself and the problem. เอาละสัญญาสุดท้ายเปิดภาพอีกตอนหนึง I promise this is the last one. Let's open ป it. ฐมกาล18 ข้อ 14 Genesis 18:24. จะได้จบปันนี้ให้ประเทศสวยๆหน่อ So ย that we're gonna end nice. ปฐมกาล Beautiful. 18 18, ข้อที่ 14. Genesis 18:14. เอามีปัญหาจำข้อนี้ไว้ When you have problems, เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ว่านางซาราแก่แล้วไม่มีลูกแล้วอับราฮัมก็แก่แล้วไม่มีลูกแล้ว แต่พระเจ้าพูดเขาอย่างไงอ่านข้อ 14 verse 14. 18 14 See, when Abraham and Sarah at old age, they're no longer at the childbearing age. โอเค So อ่าน this ข้อ is หนึ่ง problem. สองสาม It reads. มีสิ่งใดที่อัศจรรย์เกินที่พระเจ้าจะทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้าฤดูนี้ปีหน้าซาราจะมีบุตรคนหนึ่งหมายความว่าอะไรที่มันไม่น่าเป็นไปได้ มีสิ่งใดที่เกินฤทธิ์ที่พระเจ้าจะทำได้ Would there be anything impossible in the Lord's hand, อยู่โยบ which is childbearing at that age? แกโจทย์อันที่สองโยบ Job, ใกล้ๆสดุดี near son. โยบ42สุดท้ายเลย Job 42. ข้อ 2 นี่คือข้อที่เราจะจดในชีวิตของเราเมื่อมีปัญหาเอาขึ้นมาอ่านเลย Whenever there's a problem, remember this. โยบ42 ข้อ 42:2. 2 1 2 3 1, 2, 3. ข้าพระองค์ทราบแล้วว่าพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้ Do all และ things. พระองค์ทรง จะไม่หดหู่ ไม่หดหู่ไปเลย พระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้โยบเนี่ยหมดทั้งบ้านเศรษฐกิจสุขภาพหมดทุกอย่างเลยนะ Job loses everything, and the Lord God would do all things upon his ลูกของโย life บ afterward. ลูกของโยบ10 คนเสียชีวิตทันที 10 of his son and have been killed. ธุรกิจในคืนเดียวโลกทั้งหมด All his businesses are wiped out. ในคืนเดียวตัวเองเป็นโรคฝีดาษทั้ง And ตัว one night that he became sick. เขาบอกว่าพระองค์สามารถกระทำทุกสิ่งได้ See, after that, then he concluded it with the Lord God. After all this happened, he concluded with the Lord God that he can do all things. Means the Lord God can do all สุด things. ท้ายเยเรมี Jeremiah, เยเรมีก็อยู่ใกล้ๆกับอิสยาห์ after Isaiah 32 32, ข้อ 17 17. 32 ข้อ 32:17. เราก็จะอธิษฐานปิดละ I'm gonna pray, closing prayer after. 32 ข้อที่ 7 3 ตอนนี้เมื่อมีปัญหามองพระเจ้าอย่ามอง Every time you have problem, jot this down. These 3 passages, okay? And remember 32 ข้อ it. 17 1 32, 2 3 7. ข้าแต่พระเจ้าคือพระองค์เองผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยฤทธานุภาพใหญ่ยิ่งของพระองค์และด้วยพระหัตถ์ซึ่งเหยียดออกของพระองค์สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน There's no such thing in the Lord's hand that is called ทั้งเย impossible. เรมีทั้งโยบทั้งอับราฮัมผู้ยิ่งใหญ่3 คนได้รับพระคำแบบนี้และเขาเข้มแข็งขึ้น Jeremiah, Job, Abraham,
Abraham himself, all great people in faith, they all concluded for you. No impossible thing. คือได้ยินเสียงไหม The thing is that whether you really hear the Lord or จะอ not. ธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ Lord God, we give you thanks สำหรับพระคำของพระเจ้าที่วางมา from the word that already scattered สำหรับ here. บุคคลกิดีโอนที่เป็นตัวอย่างชีวิตของเรา And for Gideon himself, that is an example for us. พระองค์เจ้าอวยพรตลอดทั้งวันนี้ The Lord God, may you bless us เวลา throughout นี้ the เลย day. เวลาที่เราจะพักช่วงแรก Now we're gonna rest a little bit. ขอทรงเจิญผู้รับใช้อาจารย์แจงที่จะมาต่อในช่วงหลัง May you anoint Jang in the second part, เพื่อจะให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น so that we will go deeper into your เพื่อจะ word, เข้าใจพระวจนะของพระองค์นั้นคือทองคำของชีวิตเรา so that we will gain the gold from you, เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีชีวิตอย่างสันติสุข so that we can live our life อวยพร peacefully. เราทุกคนให้มีสุขภาพแข็งแรงใน May เว you ลานี้ bless us in our ให้มี physical, สติปัญญามีความตั้งใจในวันนี้ and maybe we all will have the intent and also spirit and knowledge. อวยพรตลอด May you การทรง bless us นำของ all. พระองค์ในพระนามพระเยซู In the Lord Jesus Christ's name, Amen. Amen. อาจารย์แจง